Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz nochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 7 di juni, ami ta Angie Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, durante un bishita di trabou, Minister di Asuntonan Social y Labor di Kòrsou a bishita varios instancia cu ta resorta bou di Ministerio di Asuntonan Social pa asina haña un bista di e trabounan cu Aruba ta haciendo den tereno social. Ademas, UNESCO Aruba ta duna un bista di e efectonan cu El Niño y La Niña tin riba cambio climatico y kico esaki ta significa pa e clima global. Tambe CMO, Brandweer y varios otro instancianan di Aruba y Bonaire a participa na e Disaster Camp 2024, organisa pa Cruz Cora Aruba. Mester ta prepara na tur momento pa si cualkier desaster sosode. Ademas, segun un mas reciente observacion di EPB, menos studiante kier sigui studia y desaroya un carera den e mundo di construccion. E interes no ta e mas. Y den internacional, homber di 59 aña fayece di e virus di parha catalogá como H5N2. Te ainda niun hende a yega di fayece pa motibo di virus aki. Esaki ta e prome y expertonan di salud a bisa cu no tin ningun riesgo pa e publico en general. Nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Recientemente Minister di Husticia y Asuntonan Social Rocco Tjon a reuni cu Minister di Asuntonan Social y Labor di Corsou, Sra. Ruthmilda Larmonie Cecilia. A intercambia informacion riba diferente topiconan di importancia pa atende cu e partinan social cu ambos pais ta worde confronta cune. Tambe ambos mandatario a inicia un veldbezoek caminda a bishita diferente instancianan cu ta cay bou di Ministerio di Asuntonan Social y tambe Minister di Labor. Minister Rocco Tjon, Ruthmilda Larmonie Cecilia y Directora di Famia Planea Aruba, Evelyn Ras Yarzagaray, ta elabora mas ariba e bishita aki. Awe mainta nos a intercambia di pensamento riba diferente retonan riba e tereno social cu nos tur ta worde confronta cune. Manera, entre otro, programanan cu nos por introduci pa brinda hobennan mas actividad, pero tambe procesonan di trabou cu por worde alinea mas miho pa di e forma ey e ayudo y e cuido cu ta worde brinda na famianan y individuonan por ta mas miho y mas efectivo tambe. Dus nos a comparti e desaroyo kiko tur nos a introduci na Aruba pa loke ta desaroyo profesional di esnan cu ta traha riba e tereno aki, pero na mes momento tambe e con nos ta trata di alinea e procesonan, por ehempel e proyecto cu nos tin hunto cu Sede Aruba pa intensief samenwerken aan veiligheid. Y mi ta haya e intercambionan aki hopi bon pasobra nos por siña di otro mirando e hecho cu Práktikamente e situashonnan ta igual, e retonan ta igual i di e forma ei mas nos kolaborá ku otro, mas mihó esaki ta. Manera ta konosí, nos tin un vierlandenoverleg tambe pa loke ta trata e parti soshal. Esei tabata aña pasá i for di esei tambe nos a palabrá ku nos lo bai traha mas di serka ku otro. Mirando ku e similaridatnan ku nos tin Komo paisnan ruman, mi ta kere pabia pakiko nos tin bai inventá e wiel kaminda si kos por a funshoná un kaminda dikon no tuma e best practicenan anto implement'é na Kòrsou. Dus akinan mi ta mira ku un di e áreanan ku nos ta struggle kuné hopi na Kòrsou ta nos sistema di di sentronan di bario. Akinan mi ta mira ku nan ke den un otro struktura, un struktura un tiki mas leu for di gobièrnu ku ta funshonando i mi ta kere ta un bon kos pa nos pone mi over. Bon, den e parti di labor loke ku pa mi tabata hopi importante pa mira ku Aruba a bini ku un maneho na momento ku a kuminsá ku desaroyo di hotelnan ka habri laga stranhero drenta. Na Kòrsou ora ki e pilá ekonómiko ku nos tin mas importante ta turismo, pero einan bo ta mira tin mas un miedu di laga stranhero drenta. Anto akinan bo ta mira kon ora habri pa stranhero drenta kiko el a nifiká Tambe pa ku salbuashon di bo di bo fondonan sosial. Ke men esaki tambe ta puntonan ku awor aki ku nos ta papiando di reforma tantu di nos merkado di labor i di nos fondonan sosial, ta bon pa nos trese puntonan aki dilanti pa asina habri e bista di nos di nos siudadanonan mas ku bo tin ku habri pa bo por logra mihó benefisio pa tur ku ta biba na Kòrsou. E bishita tabata un hopi placentero, unda cu nos por a intercambia nos proyectonan, pero tambe como organisacion cu nos ta para pe y mustra tambe strategianan cu nos ta aplica, di unda nos a bin, unda nos ta awor aki y kico ta e plan pa futuro y asina intercambia di idea, ricibi feedback y tambe pa wak cu kico ta e grupo meta cu nos ta sirbi y con nan ta wak tambe di nan banda. Dus e tabata un bishita sumamente ameno pa nos tambe. Ultimamente, mayornan a wordo informa cu e prijs di cuido di centro di muchanan lo subi. Esaki ta pa motibo di un ley nobo di gobierno. Sue-Ann Ras di Departamento di Mucha y Hoben a comenta cu e ley ta pa regula y pa otorga un permiso di centro di cuido. Nos ta e ultimo pais di region cu a pasa e ley aki. Ademas, el a agrega cu tur persona cu ta traha den un centro di cuido mester tin un EHBO. Sue-Ann Ras ta elabora mas. Ley tin un trayecto cu a cana for di 2015, el a cana cu e gobierno anterior, el a cana su trayecto unda cu tin un stuurgroep y tabata den e stuurgroep dat tin hasta hende di veld mes di crèche cu tabata den dje. A nan a traha manera cu nan ta bisa, nan a traha e handleiding voorschriften e momento ey, dus e regula, e manual di regulacion, dus kico nos ta regula, pero hunto cu esey na e ley tambe. E ley a pasa na 2017 cu tur e puntonan aki riba dje. Dus vooral loke cu nan ta papiando riba dje, e kind en lijster ratio, tabata hinca den e ley caba y tabata hinca den e manual di regulacion for di 2017. Nos a ehecuta esaki aki cu ta miho manera pa haci. Dus for di 2015 caba nan tabata sa cu esaki tambe bin. E ley ta simplemente pa regula tur loke cu ta ora bo ta otorga un permiso pa opera un centro di cuido manera tur pais rond mundo tin. Nos ta inclusive e ultimo pais di region cu ta pasa e ley aki. Ta kere ta hopi factor. Unda e factor di mas grandi, mi ta kere ta cu ta keda un responsabilidad sumamente grandi, na momento cu bo ta haya cu bo tin cu cuida mucha. E tin su kostenplaatje, sigur cu si. Aki na Aruba nos no por yega ni na, ainda no tin ni un kostenplaatje pa mucha traha. Nan ta haci comparacion, mi ta corda nan haci comparacion cu esey, cu nan ta bisa na Hulanda ta 10 euro, anto nan ke compara cu 20 euro, pero eigenlijk 10 euro lo ta 10 florin na Aruba. Bon por compara appel cu per. Ke men eigenlijk, si paso y bo wak tambe na Bonaire tambe nan ta papia ongeveer di 10 dollar. Dus e ta 10 euro, ta 10 dollar, dus na Aruba nos lo mester papia cu ta 10 florin ongeveer e lo mester ta. Pero no tin un estudio asina. Tin, dus esey ta awor aki e next fase cu e departamento di mucha hoben ke bay drenta den dje pa haci un estudio pa cuanto un mucha ta costa, por ehempel, na un voorschoolse educatie, dus na e parti mainta prome, cuanto esey ta costa, anto despues e parti atardi tambe. Pasobra ora bo por haya un vista mas real di e situacion. EHBO ta mostra, na momento cu nos a cuminsa cu e trayecto aki, e nan tabata tin como exigencia y den handschriften, voorleiding, voorschriften tambe cu nan a traha, tabata papia cu un hende den centro, mester tin EHBO. Nos a cambia, nos a bisa tur hende den centro, mester tin un EHBO. Daarna nos a partner op hunto cu meneer Willems, di Centro Barrio Brasil. Anto, di un aña, di un periodo di 3 luna, nos a nos a duna casi un 150 di centro di cuido cu a haci'e. Ke men nos a bisa no, e no por ta ley so, ta tur di nan mester por tin'e, so anda cu mucho. Tin cierto otro materianan cu ta importante. P'esey a bin cu MBO 3 y ta poni tambe for di ora cu ami a haya e handleiding voorschriften na 2019. Na fin di 2019 cu mi a haya, e tabata poni cu nos mester tin un kwalificatieniveau 3. Nos a traha riba esey tambe. Dus pakico bo ora bo tin un kwalificatieniveau eigenlijk riba MBO 3 cu riba e sociaal pedagogisch werker, e SPW. Anto ora bo por bo ta haya hopi onderdelen cu ta pertenece na e aspecto cu bo ta bay traha den dje. Anto bo ta bay keda haya curso riba dje pa por keda upgrade bo mes, so cosnan ta cambia, bida ta dinamico, mucha ta dinamico. Mucha nan no ta manera mucha nan di antes, nan ta bira mas desafiante, pero tambe ta manera con bo ta anda cu nan. Y bo ta educando yiu di hende, dus bo mester keda upgrade bo mes constantemente cu e cursonan aki. Durante e conferencia di prensa, Mark Oduber di UNESCO a comenta cu e registracion di temperatura di lama ta mustra cu lama ta absorbe e calor di cambio climatico y no solamente di superficie, pero mas abou tambe. Ademas, el a agrega cu aki nos lo sinti efecto di El Niño y mas di augustus di La Niña. Mark Oduber ta elabora mas. Lama ultimo tempo, manera bo a indica, den Atlantico tambe bo ta riba duidelijk, ta hopi mas calor cu normal y no ta algo cu ta awe ta asina. Nos tin ta reparando cu loke nos yama marine heat waves ta gaande di basta tempo caba y e lama su temperatura cu bo bisa reflex bo ta wak ta indica cu e ta mas halto, principalmente door cu un lama ta absorbando hopi di calor di cambio climatico y tambe fuera di esey cu ta esey tin su efecto secundario door di absorbe e calor, pero e ta absorbe, dus si ta absorbe, claramente cu ta kentando. Dus nos ta duidelijk tin tur registracion cu e temperatura di lama, no di superficie di lama, mas tambe mas abou ta aumentando. Y atraves di aña cu nan ta wak e grafico ta bolbe indica cu nos ta coriendo ariba normal. Y normal nan, con bo bisa, si asina nos cambia normal, pone un normal mas cerca di periodo di awa, ainda nos ta keda core mas halto cu esey. Esey di dos lo tin efecto tambe riba temporada di orkan, pasobra ora nan bo tin lama calor caba. Aña pasa, ta un bon pregunta cu ta tin, ok, nos sa cu lama ta hopi mas calor cu normal, cu semper ta yuda pa precipitacion y tambe pa ciclon tropical pa mas forsa, produci mas awa, mas daño, cu tur, pero nos tin un fenomeno di El Niño. Aña aki nan ta premira cu e parti El Niño ta menguando, dus nos ta den un parti neutral, anto mas di augustus, september, november, october, sorry, augustus, september, october, nos ta bay den un parti di La Niña. Anto ora nan ya, bo tin un biahe na lugar cu nos ta sinta pensa, bon, ken ta bay gana e bataya, El Niño of lama? Despues aña pasa, y unda nos a aña pasa sowieso ta un temporada hopi activo, y aña aki nos bay tin un parti di La Niña tambe, cu bay ora semper tin su factor mas favorabel pa ciclon tropical desaroya. Den un entrevista cu Tyson Lopez di Aruba Conservation Foundation, ta elabora e resultado di caso cu e organisacion tin contra Land Aruba y Job Holding. Esaki ta trata di tereno riba Isla di Oro. Sr. Lopez ta amplia kico hues a dicta den e caso aki. E caso a drenta den, e caso a drenta na fabor di, no, di naturalesa, mi bisa na ora aki, unda cu ta prohibi e desaroyador di por haci cualkier actividad sin tin un aanlegvergunning. Esaki aanlegvergunning ta un proceso cu minister ta esun cu ta dicidi riba, pero si ta prohibi ora esey. Tambe tin un parti cu ta papia over di despues tambe, nos nos bisa anteriormente e un erfpachtterrein cu ta caduca na 2026. Anto bra e ta prohibi gobierno tambe pa renoba e erfpachtterrein aki den e forma cu ta actualmente. Dus actualmente tin un, ja, of bisa designa pa bar y restaurant, pero den futuro, despues di 2026, ora di renoba ora, e mester ta alinea cu proteccion di naturalesa, locual e area awor designa. Pa nos, e un sentencia basta duidelijk, mi bisa. E ta, manera comenta caba algun biaha, e ta nos leynan papiando, ora cu nos papia di ley di conservacion di naturalesa, samen bisa nos tin bon ley, pero con e traha eigenlijk falta ainda. Y aki nan ta un manera cu no ta e manera cu nos a desea, dus pa end up den corte, pero nos no tin otro alternativa, no? Dus nos no tin, manera nos papia di pasado, nos no tin un bevoegdheid. Dus despues di palabracion, despues di conversacion, semper bo ta yega na un punto cu ta obliga eigenlijk di sigui paso. No? Y pa nos, ta pa aki, nos ta contento cu ne. E caso aki no ta solamente pa nos over Isla di Oro, e tambe e precedencia cu ta pone eigenlijk pa e resto di area cu nos ta maneha. Manera ta conoci, nos ta haya hopi mas area di maneho y nos sa cu tin diferente tereno nan den esaki nan. Esaki nan ta con cu nos tin cu bay traha riba dje hunto cu DIP pa inventarisa, pa asina nos tin miho idea di kico tur tin eyfonan. Dus ya caba ayera nos mi tin contacto cu DIP, cu nos cuminsa e proceso aki tambe, pa ta duidelijk, oké, pa preveni eigenlijk nos yega na con asina den futuro. Locual cu hues a dicidi aki riba e vonnis ta papia cu e lo mester wordo usa pa conservacion di naturalesa y cumpli cu e doelstelling cu tin den nos natuurbeschermingsverordening y tambe den nos ROPV. Dus dan tin cu esey nan ta papia pa proteccion di naturalesa, esey ta locual e area ta asigna pe tambe. Y esey ta locual cu nos ta contrata tambe pa para p'e, dus pa nos semper e ta over di conservacion di naturalesa, make sure cu tur e leynan wordo cana y tambe purba di mitiga impactonan, pasobra esey ta echt e trabou cu nos tin cu haci, ta purba mitiga impacto. E tereno, manera bo mes a geef aan, ta un tereno pa basta aña, el a wordo cumpra door di un desaroyador cu ta biba na Corsou y nos sa cu esaki ta un erfpachtterrein. E ta caduca na 2026 y pa vooruitlopend eigenlijk nos kier tambe mas claridad di kico ta bay pasa den futuro. Ayera den oranan di atardi den area cerca di e molinanan na San Nicolas, Cruz Cora di Aruba a inicia cu nan Disaster Camp 2024. E aña aki Aruba y Boneiru a participa den e camp aki pa asina yuda e voluntarionan haya mas experiencia si acaso un desaster sosode na Aruba of na cualkier pais den Reino Hulandes. Disaster Manager, Manager di Cruz Cora Merlin Koolman Lopez y Director di Crisis Management Office Rino Hermans ta elabora mas ariba e Disaster Camp aki. Bueno, nos tin cuater dia di training. E aña aki nos a focus riba hands-on training, trainingnan cu no tin di haber cu mira un video of nada djesey, completamente training riba field. E prome anochi cual ta awe nos ta bay train hunto cu e personeel di CMO. Sumamente importante pa por tin un konekshon ku nan, pa por train huntu ku nan, pa sa nan materialnan i asina e dia por sigui. Mañan atrobe nos ta bai tin training lifting and moving, movimento di e pashentenan na e mihó manera. Nos tin diferente training ku ta tur atrobe ta bai terminá na kiko tur ta un disaster. E ta pa nos krea konekshon ku Boneiru. Pero tambe pa nan tin konosementu di kiko nan ta bai, kiko tin, kiko pa hasi, e materialnan ku tin. Sera konosí ku e materialnan, e manera ku diferente hende ta traha. After all, nos ta nos ta 30 hende, 32 pa ta eksakto, ku ta bai train, 32 hende ku pensamentunan kompletamente diferente. Aki nan nan ta bai siña kiko nan kualidatnan ta, kiko nan nivelnan ta, pero tambe unda nan limits ta. E aña aki nos a bin basta remote, no tin internet, konekshon ta no ta optimal. Awa, ta un rato nan tin pa baña, no tin coriente e practicamente henter e dia. Y dasi esey ta siña nan tambe, pasobra na final di dia esey ta loke un desaster, loke un calamidad ta siña nos, cu no tin comunicacion optimal, no tin awa, no tin coriente. Entonces esey ta taste, un tiki remote cu nos kier duna nan e aña aki. Rode Kruis ta un organisacion hopi importante den cualkier pais y nos ta train hunto pa nos por conoce otro nan procedura y mirando e orkan seizoen nan tin riba nan agenda pa train den un caso di un desaster y desaster ta bay cu coriente, awa cu tur cos y ora nan ta check nan capacidad tambe pa cu e situacion den un caso di desaster y anos tambe door cu nos ta support nan Ku logistik nos ta test nos sistema kiko nan mester den veld pa nos por duna servisio na e pueblo di Aruba y den e kaso aki nos ta train regional dor ku den regio tambe nos tin un akuerdo riba koninkrijksniveau ku nos ta bai sostene otro den kaso ku nos haya un orkan ku a afektá e paisnan. Anos CMO mes a train drecha su logistik òf sertifiká su personal pa logistik. Den e kaso aki nos a kuminsá sali awor pafó di kas pa train ku e otro organisashonnan ku ta signifikante pa Aruba den kaso di un emergensia. E otro ta ku despues di Rode Kruis nos tin ariba nos agenda un grupo voluntario y un grupo di iglesia caminda cu nos ta bay train hunto cu nan. Paso na final Aruba no tin mucho capacidad di first responder y den un caso di desaster bo mester asistencia di tur hende pa duna un man pero organisa y coordina y esey ta e agenda cu CMO ta bezig cune. Keme nos a certifica CMO. Awor nos ta bezig ku Rode Kruis ku ta un organisashon hopi importante i despues nos ta bai pa e iglesia i e NGO-nan ku por ta si un ayudo den kas di desastre pa Aruba i asina nos por garantisá ku nos ta duna e pueblo e asistensia nesesario i rekobrá di e situashon hopi mas lihé ku antes. Ora nos bolbe e fin di siman aki, check e salud serka Aruba Lions ku su evento Health Check. Tambe direktor di EPB ta aklarea ku e negoshinan na Aruba ta rekonosé e diploma di EPB Hato komo uno legítimo. Nos ta bek aki un rato, keda ku nos. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura. conservando. Isla cu tecnologia, semper innovando. For di nos clubnan preferi, e hungadornan ta sali pa asina representa nan nacion den Copa America 2024. Biba hunto cu nos aki mes na Telaruba, bo canal di futbol local como tambe internacional. 20 di juni e ta inicia Copa America. Tur pais ta cla. Colombia ta esun cu ami ta apoya y abo. Di dirigente pa futbolista, e emocion aki bo no por perde a traves di bo planta nacional Telearuba. Den un entrevista ku parlamentario Alvin Molina a elaborá riba e situashon di dep kaminda tin tardansa pa ku e klientenan haya algun respuesta despues di hasi petishon pa permiso. Parlamentario Molina ta elaborá mas riba e reunion ku a tuma lugar ku gerensia di dep. Y pa colmo ora ta trata dip, minister a bisa duidelijk cu ta el a mandateer duna tur e autoridad na e directeur di e departamento. Dus nos a yama e aden anto puntra en berdad despues di un aña cu management a cambia na dip, kico ta e stand van zaken, kico ta e update, kico por bisa over di e plannan cu tin, e vision, e con ta bay mehora e servicio di tanto producto cu dip ta duna na pueblo di Aruba, anto pa nos por comprende kico ta pasando, anto nos por evalua si ta necesario pa pidi nos minister pa kisas interveni atrobe. Anto mi tin cu bisa cu Señora Dirksen cu ta e directeur waarnemend a haci un presentacion amplio, el a presenta hopi cifra over di locual ta pasando. Pa menciona algun, e por bisa cu aña pasa a trata 1000 aanvragen pa cu residencieel, dus pa e casnan, pa pueblo, 1700 otro productonan, dus huur, comercieel, uitbreiding. El a enfatisa mas riba e peticionnan pa cu residencieel, dus e erfpacht verzoekennan cu tabatin 616 na 2023, di locual 108 carta a wordo manda cu casonan a bira mas fiho en uiteindelijk 70 tereno a wordo duna. Tambe el a menciona cu pa cu precario aanvragen, 2023 ta tin nuebe biaha mas casonan a wordo trata compara cu 2022 y 75% mas verkavelingsplanennan cu a wordo trata. Nos a palabra tambe cu di cu directeur lo bay na pueblo mes, e mes lo pone duna cara, departamento lo duna cara na su pueblo, na su clientenan y splica kico ta pasando den e departamento, kico e mando ta haciendo na e momento aki pa mehora e servicio cu duna na pueblo. Director di EPB San Nicolas, Erwin Lopez, ta elabora riba e ultimo desaroyonan pa loke ta trata e mundo di construccion y e interes pa estudio den e area aki. EPB San Nicolas ta produci hopi studiante cu ultimamente a mustra un interes mas abou pa loke ta trata estudionan den construccion y esaki pa diferente motibo. Director di EPB San Nicolas ta amplia ariba e topico aki. E problema ta cuminsa cu e muchanan no ta mucho interesa over het algemeen den bouw, no. Nos sigui papia den pasado cu wap a kedi bin cu programanan di incitati pa promote e trabou ey, tipo di trabou ey, pero esey nunca a cristalisa. Nos tin departamento di construccion na scol Timmeren, e aña aki nos ta bay habri un Timmeren full nobo, den un bachi nobo cu ta mas den construccion. Antes e ta hopi carpinteria, traha kozijn, traha konan di palo, pero awe ta bo ta weta el a shift. Nos bedrijvennan e fona mester hende pa pega blokki, traha stelling, traha e afwerkingstechniekennan nobo ku tin. Eseinan nos ta bai enfoká riba nan oki. Mi ta kere pa e mayoria Rubiano e trabou ta duru, no? Bo ta weta un shift awe aki na Aruba ku e trabounan. no popular ta bayendo pa e hendenan ku ta bin di afó i e rubianonan ta gusta kis otro trabou, no? Mientras tanto e pegamento di tegels por ehempel ta paga masha bon mes. Pegamento di blok e trabounan aki ta trabounan ku ta paga masha bon mes, no? E ta un tiki pisá, si. E bo mester tin hopi disiplina tambe, bo mester sa bo no por keda mèlzik, bo no mester e tin e rekisito pa bo traha den tipo di trabounan aki. Na skol nos tin otro trabounan tambe ta popular. Si bo bai den horeka, e mi ta traha paden, mi no ta traha den solo, e mi traha administratie, mi no ta traha den solo. E tin trabou, e tin djaber hopi ku e unda bo ta traha. Hende ku traha den konstrukshon ta den solo tur dia, no. E ta un trabou hopi stòf, e no ta wòrdu hopi apresiá, no. Terwèl si bo bai traha un waiter, por ehèmpel, bo ta gana bon tips, si bo ta hopi servisial, e oranan bo ta traha den èrko hopi biaha òf den fresko, e tin e te haber ku unda bo ta traha. Tambe director di EPB San Nicolas ta splica cu tin un tendencia aki na Aruba, esaki relaciona cu imagen cu e mayornan tin ariba e nivel di e scol. Señor Erwin Lopez ta splica cu al contrario, negoshi y companianan si ta reconoce e diploma di EPB y cu esaki sigur ta riba un nivel ligitimo. Señor Lopez ta menciona cu e diplomanan ta mescos esunnan di Hulanda, pues ta haci e scol aki uno apto pa produci studiantenan riba nivel. EPB ta un skol ku duna diploma nivel twee riba mbo, nos no ta un LTS manera antes mas, nos ta un mbo, ta meskos ku EPI pero na nivel dos, no? Si poder di Dios otro aña ta wòrdu rekonosí pa lei tambe komo tal. Nos diplomanan no ta, nan ta diplomanan di Aruba pero e eksamennan ta hulandes. Ke men ora bo kaba bo EPB diploma bo bai Hulanda, bo ta rekonosí na Hulanda komo un nivel twee, bo por sigui studia unda ku ta na Hulanda. Antes bo mester a bai ku bo papel di Aruba bai bai verifiká si e diploma ta bon kese na, awendia no mas. No, nos doel ta ku tempu nos ta bai haya diplomanan hulandes na Aruba. Esei ta e e doel ku nos lo tin gana di logra un dia, ku si bo haya bo diploma na Aruba bo bai traha na Spaña, bo bai traha unda ku ta, pasobra bo diploma ta rekonosí. E ta un bon diploma, Carbon e ta un beginnend beoefenaar di kalke profesion ke men no kere ku bo ta hay un ingeniero ora bo kaba IPB e ta e prome stap pa yega na un ingeniero si bo ke bira no pero e muchanan ke ora nan kaba nan por hopi kos no nan por un bon ofishi nan sa di ki nan ta hasi. Esei ta e problema ku semper nos a tin no e awendia e merkado laboral konosé nos diploma e negoshinan ta aprecia nos diploma e problema ku nos tin ta e imagen ke mayornan no ta kere den e skol ainda. No, apesar ku e negoshinan si ta kere den e skol, e mayornan no ta kere den e skol. Pero e skol ta un hopi bon skol. Esei si mi por bisa, apesar di tur loke bo ta tende i bo ta weita, e skol ta keda un bon skol. Ta hopi biaha ta problemanan isolá, pero ku e skol ta un riba un bon nivel, mi por garantisa esei. Y djasabra awor Lions Club of Aruba lo ta organisando nan Health Check na Xavier University. Manera custumber Lions Club of Aruba ta organisa e e Health Check aki tur aña p'e comunidad di Aruba. Un chekeo op di salud totalmente gratis. Presidente di Lions Club of Aruba, Rubin Ponson ta elabora mas ariba kico tur lo tin den e Health Check aki. Pues en berdad aña pasa nos tabata tin un tremendo actividad di e Health Fair, un dia di salud, caminda cu durante dia nos a atende cu un publico grandi cu a bin haci chekeonan riba diferente parti cu nos tabata tin manera di wowo, di horea, pa check sanger, etcetera. Y e aña aki nos ta nos ta bay ripitié y spera cu e ta bira un actividad anual Pa Aruba Lions Club tambe, mirando cu esey ta eigenlijk ta e focus pa Aruba Lions hopi biaha riba parti salud tambe. Pero e biaha aki nos a cambi'e bien pa Xavier University, mirando cu ya e localidadnan tey caba, nan ta localidadnan mas grandi, mas espacioso, nan ta full equipa pa locual cu nos tin mester y tambe e sala di espera lo ta full den aire acondiciona y esey ta haci e ambiente mas agradabel pa Pa bo por sinta warda bo turno durante dia pa e diferente partinan ku ta bai tin, e diferente pòstnan ku ta bai tin. Djasabra awo na Xavier University na Santa Helenastraat. E ta kuminsá di nuebe or i mainta te dos or. Nos ta bisa si, bin ku pasenshi, bin trempan, registrá, pasobra nos tin ku wak e kantidat di hende ku nos por tuma pa nos por kaba dos or tambe. Pasobra nos no ta bai keda tuma hende te dos or, pero dos or nos tin ku stòp. I e ta dependé e sekshon tambe ku bo ta bai tuma pa bo hasi e chekeo. Kuantu hende, kuantu ta dura pa nan hasi e tèstnan pa kada persona. Tambe nos ta pidi preferibelmente si bo ta si bo tin keho di kualkier por ehèmpel wowo òf horea òf bo ke bin hasi bo dentadura, focus riba esei. Si bo tin mas ku un, e ta posibel lógikamente, pero nos ta pidi si pa si no ta nesesario duna un otro oportunidat pa hasi pa hasi esei, ya nos tin nos por atendé ku mas hopi hende posibel. I awe faltando diestres dia pa ekiponan kuminsá batayá kontra otro den e Kopa Amerika 2024, Tele Aruba konhunto ku Magic FM tambe ta sinti e vibrashon di e ekiponan ku ta partisipá i e fanátikonan ku ta buskando nan t-shirts i bandera pa apoyá nan ekipo preferí. Team Tele Aruba huntu ku e komentaristanan ta kla pa e promé transmishon dia 20 di yüni ku e promé partido entre Argentina ku lo defendé su kopa kontra Canada. I ta asina ki nos ta biba Kopa Amerika 2024. I mas aki un rato skol Dornasol pronto lo por mira kosecha di nan hardin di e skol. Tambe Liquid Chef Gastrobar ta kombina bartending ku donashon. Tremendo inisiativa! Keda ku nos, nos ta bek mesora. Wak e masterpiece ki. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Mi nomber ta Joya Tromp, hungador di seleccion Aruba y mi ta support Brazil. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Durante e entrevista Sherwin Milliard di Fundacion Telefon 131 a comenta cu e aña aki tin varios proyecto cu a organisa, entre nan varios workshop na unda den e ultimo dos luna a ofrece mas di shen charla na diferente scol, como tambe proyectonan pa tatanan di famia pa asina yuda nan famia bira uno mas fuerte. Sherwin Milliard ta labora mas. Na 131 natuurlijk nos tur caminda ta, nos ta bay na diferente scolnan, tur scolnan ta por acerca 131. Nan ta haci esey tambe cu cifranan hopi grandi. Charlanan ta algo cu nos ta wak cu ta keda keda ta wordo pida mucho hopi, masha hopi. Nos ta wak cu den e de laatste dos luna so nos a haci mas cu 106 diferente charlanan na diferente scolnan. Esey ta masha hopi, esey ni ta mita aña, ta solamente 2 luna. Aki esey ta laga nos wak cu tin hopi preocupacionnan, tin hopi preguntanan, tin hopi hobennan cu ta mester ta cla pa bay e volgende stap den nan bida, cu ta un scol mas grandi, pero e preparacion ta un tiki lastig. Banda di esey tambe nos ta wak cu tin hopi pregunta di diferente topico. Un di e topiconan cu aña pasa caba a bira hopi mas grandi, tabata e topico Wie ben ik? Dus e charla, e workshop tocante ken e muchanan mes ta. No lubida, bo ta bay scol pa siña, pa haña les, rekenen, scheikunde, cualkier otro cos, pero tambe bo por traha amistad. Ja, bo ta siña con pa traha amistad, con pa deal cu diferente hende, con abo mester ta tambe como un best friend, kiko ta un amistad. Ja, pasobra, esaki ta importante pa nan sa, ora nan bay middelbare school, natuurlijk, diferente otro hobennan cu nan no conoce, mas grandi, diferente pensamento ta bin den nan bida tambe. Anto nan e caminda bon cu nan ta canando hopi bia na basisschool, por bay links of por bay rechts. Anto p'esey nos ta wak cu hopi scolnan ta acerca 131 pa e charla Wie ben ik? Banda di esey nos tin peer pressure, presion di grupo, cu tambe ta wordo puntra basta hopi, tocante di esey pasobra nan ta wak tambe cu den toekomst tin hobennan cu toch ta canando diferente cu e hobennan cu nan ta haya na scol. Anto nan kier prepara e muchanan pa esey. Nos tin tres proyectonan cu nos a cuminsa cu ora a cuminsa aña a cuminsa. Tabata ta Best Dad Ever, un proyecto pa tata aki na Aruba. Nos a haci dos ronda caba, aki rato di tres ronda tambe cuminsa. Ayanan e tata ta participa pa laga su participacion den e gezin, den e famia, bira mas fuerte. Natuurlijk, tata tambe ta importante, dus pa e, pero tambe con ta na cas, cu pareha, kico ta bo inzet na cas, kico ta e preocupacionnan, y cosnan cu abo por mehora como homber den un cas. Banda di esey nos tin I Stopped It. I Stopped It ta un proyecto cu nos ta traha contra di violencia. Violencia den tur formanan, esey por ta tormento domestico, dus bringamento, dalmento na cas, e por ta violencia pafo, un forma di discriminacion, tambe por bin back den esey, y tambe nos ta cu machismo, riba un manera negativo, ta basta halto den nos regio. Y e laatste proyecto cu nos a cuminsa cu e aña aki tabata My Story. My Story ta un proyecto cu nos a traha hunto cu Pan American Development, un otro fundacion cu ta aki na Aruba, pa diferente hendenan di otro paisnan cu a bin aki pa un futuro mas bon. Y e prome fase di hardin na scol basico Dornasol ta cla cu ayudo di docentenan, alumnonan, Minister di Naturalesa y un aporte especial di Cuerpo di Mariniers. Awor cu tur e trabou di planta tras di lomba, por spera cu den lunanan binidero por cuminsa mira e frutonan. Awe nos na scol Dornasol, esaki ta di ocho proyecto di hardin di alimentacion y proyecto di agroforesteria cu nos ta introduciendo na varios scol rond nos isla. Mi mester gradici tanto mayornan, pero tambe maestronan y alumnonan cu a bin hunto awe pa realisa un otro proyecto y mi mester gradici tambe especialmente Koninklijke Mariniers Academie cu tambe a bini cu un grupo grandi pa por yuda establece e proyecto aki na scol Dornasol y un biaha mas, manera tur otro proyectonan, mi mester gradici tambe Santa Rosa y tambe Living Soil pa nan dedicacion y pasion pa e proyecto aki na mirando cu e vision di gobierno ta pa transforma sector primario den nos proximo pilar economico y awor aki atraves di e proyecto aki nos ta brindando e futuro generacion cu e herramienta necesario pa nos por logra esaki den futuro y ta rekeri contribucion di cada un di nos. Y un biaha mas mi ta sumamente agradecido na tur scol, tur voluntarionan cu ta bin tambe pa nos por realisa e proyecto aki na y asina aki na engrandece sector primario riba nos isla. Awe nos ta bezig den nos proyecto. di e Hardin Agroforesteria Sintrópiko. E ta un proyekto ku ya ora ku nos a wak e aanbod ku a wòrdu ofresí dor di minister, nos komo skol a pensa di biaha lo e ta algu pa nos muchanan, dus nos a solisitá di biaha den e loting. Nos ku hopi sorpresa e señora di Rose di Living Soil a aserká mi bisa mi si mi a kai den e keuze. Dus awe nos a por fin yega na beurt. Nos ta ta hopi entusiasmá pa e preparashonnan promé kuné. Dus awe ègt e ora ku e ta poné bo ta ègt bai hopi dip derop in kiko tur ta enserá planta un mata. Dus e no ta algo zomaar di yega koba un buraco, sino bo tin cu prepara e tera. Anto esaki sigur lo bay bira algo cu nos ta bay incorpora cu nos muchanan, dus cu e ta un hardin cu a bin pa keda, cu nos mes como scol ta bay sostene, pasobra e ta algo pa nos siña nos muchanan di planta di chikito, pa bo mes por sostene bo mes tambe y bo por come for di dje. Wij zijn deze week hier op oefening geweest op Aruba. We hebben het hele eiland gezien. We hebben prachtig gebruik mogen maken van, uh, van alle faciliteiten hier. Dus we wilden ook heel graag iets terug doen voor het eiland. En daarom hebben we ook deze maatschappelijke dag. Um, en we hebben hier eigenlijk een, uh, een uh, moestuin aangelegd op een school. Um, dus uh, we zijn vanmorgen vroeg begonnen met graven. En het is prachtig om het eindresultaat te zien. Ik heb echt een prachtige week hier op het eiland gehad. Ik vond het super mooi om de cultuur een beetje te leren kennen. Um, ja, het wereldbeeld te vergroten. Dus ik vond het, uh, ik vond het echt een super mooie ervaring hier op het eiland. En uh, super bedankt dat we hier uh, mochten oefenen deze week. Dus ik, vind, ik denk dat dit uh, project echt heel veel positieve aspecten meedraagt. Nos kier a gradisí Minister Ursell Arends ku a duna nos e hardin kinanan sigur. Anto ya tur e voluntarionan ku a bin awe, pasobra esaki ta a base voluntario. Dus di mi skol tambe tur hende ku a yuda, maske kon hopi kon tiki, tur hende, tur ayudo ta ta hopi wèlkòm i hopi gradisí di kurason pa tur. I nos ta pasa pa un di e spòtnan mas trendy pa bishitá den e dianan aki ta e bar Liquid Chef Gastro Bar situá den Wilhelminastraat. E konsepto ta diferente, pero loke a yama e atenshon ta e evento ku a tuma lugar den e bar yamá Pig and Rum. A traves di e inisiativa aki a invitá algun bartender di Aruba i unu di Puerto Rico. Pa kada kòktel ku bet mas halto, Liquid Chef ta hasi un donashon na un fundashon den nesesidat, algu ku sigur ta di apresiá. Mi a haña oportunidat di bishitá e establesimentu aki i a topa ku e propietario Abraham Urdaneta, komo tambe e representantenan di Aruba Animal Shelter pa konta nos mas di e evento Pig and Rum. I nos ta kinan for di Liquid Chef Gastro Bar. Nan ta tumando lugar un evento ku ta yama Pig and Rum. Esaki ta pa rekoda fondo destiná pa sierto fundashonnan i asina duna bèk na komunidat. Ban pa den, check it out. I akinan nos tin Abraham Urdaneta, no no ku ta empresario, doño di e lugá aki ku ta Liquor Chef Gastro Bar. Konta nos e konsepto di esaki mirando ku nos por wak e ta un bar ful diferente ku un otro ambiente. Liquid Chef ta un cocktail bar ku ta ofresé local ingredient, local brand, top brand and also exotic flavor. So Liquid Chef is a bar who open a few cocktails but also we create cocktails in the moment using a top brand spirit and also we use a new technique. So the name of the Liquid Chef is because we use some technique from the kitchen apply to the cocktails. That's right the name of the Liquid Chef. Technique from the kitchen apply on the cocktails. Konta nos di evento awe ku ta Pig and Rum. Kiko esaki ta? Well, Pig and Rum e ta un event ku ta nase na Puerto Rico y nan ta de gira pa diferente pais y diferente isla di e Caribe. Manera nan a contacta mi, nan a bisa cu e ta nase un concepto pa por yuda un causa. Tur e comunidad, e bartenders di e isla, manera e F&B community, to get together, just share each other, just share time with a with good reason. So what we do is we support tonight the Aruba Animal Shelter. So what we do, we get nine different bartenders of the island, and when we get one bartender to represent Pig and Rum from Puerto Rico. So this this um, the, the the cocktail is the cocktail they made it, the bartender, we're gonna sell it. And the people who purchase the cocktail, they are helping animal shelter. So you get some cocktail, you have fun, and then you are helping this wonderful cause. So my place is very new. I believe in uh, giving something back to the community of the island. What's the most popular cocktail do you have here? Well, right now it's going on really hard the painkiller because a painkiller is a really tiki cocktail, but we made it on the liquid chef with uh, um, some spices, a lot of spices, a blended of rum. It's a ritual where we offer the painkiller and the people just get uh, uh, involved all the sense. You get your eyes, you get your air, you get your nose. And for sure you're gonna drink that. So it's, it's a conjunction of everything's working on with this cocktail and the unique presentation. So this is a ceremony to clean everything for ill, ill you from inside to outside. Everything. Yeah, baby, you are in the Caribbean. And now you got it. Just like that. Don't be shy. Let's go. Y nos ta aki cu Ricardo, cu ta formando parti di e fundacion di Aruba Animal Shelter, cual, por cierto, ta unda e fundacion cu ta hayando fondo pa e evento aki nan. Um, cu bon bini, conta nos tocante e fundacion aki nan y tambe cua ta e actividad cu boso ta bezig cu cu Animal Shelter. Si, nos ta aki na Liquid Shed. Nos tin t-shirts ey nan. Bo por cumpra un pa 35 dollar. Bo ta haya un cocktail cu ne y un parti di un pig. Paden. Y ja, nos tin otro cos cu nan, di shelter mes, di nos ta bende pa pa placa pa e shelter mes. So, tabak aki nan, riba mesa. Ja, esey ta mas o menos y ta hopi druk awor aki, so esey ta hopi dushi. Cua ta e plan awor aki cu Animal Shelter pa asina por innova e shelter mes? Kico ta e plan pa ora boso haya fondo di esaki? Na unda precies tambe? Nou, e cos ta na e shelter, nan tin hopi Dokter nan? Dokter si. Veterinario? Ta halto. Mas o menos 8 mil pa luna. Oh, wow. So, ja, nan mester di placa pa paga tur e cos ey. Pasobra, si nan no tin, nan mester cera. Y bo sa cu nan na Aruba caba, no tin hopi shelter y hopi cacho y pushi nan riba caya. So, nos kier yuda cu Tambe tin otro actividad cu Aruba Animal Shelter tambe tin dentro di luna nan binidero? Ja, si diferente. Tur diadomingo, di luna, nos ta para na Ostrich Farm tambe. Asina nos purba haya placa pa otro cos y diferente actividad nan pa yuda e shelter. Apesar di recaudando fondo, kico mas boso ta ofrece pa bende pa asina nos televidente nan por wak? Nos tin, ja, no tin hopi kinan, pero si bo bin cerca di shelter, ta wak hopi cos nos tin. Ja, bakers y cosnan asina nos ta bende tambe. Y ja, bo por adopta un cacho of un pushi. Y aki un rato Tiger Taekwondo ta cla pa estrena campamento como tambe campeonato internacional. Y den internacional varios estado na America a keda afecta pa hos y mal tempo den ultimo dia nan aki. Tur esaki nan y mas na camina, keda cu nos. Ta bien bunita. Bon dia, mai. Con bay? Bon dia, mi yiu. Con bay? Bon. Bon, di con mai so ta cu e baby aki den? Si, mi so ta cu ne aki den. Anto kico? No, ajo. Nos a bin pa spuit. Nos ta cla pa spuit paden. Anto mane mi a bisa mai caba. Baby y hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Kibo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa señora so. Ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Binsi ka mai. Mai, mai, mai por con si? Ai, si, mi por con ele. Cu bo mes mi tata por con e tempo di chiquito. Ok, mai, trabou ta cla, pero core cu ta aki 2 ora mai nan por bay paden bek, no prome. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. Nos idioma ta bay scol, pa nos lesa y skirbi bon. Nos idioma. sientífikamente probá, si muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno Papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fásil i mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den un entrevista cu maestro di Tiger Taekwondo Theo Rodriguez ta elabora riba e campamento y campeonato cu lo tin dia dies di juni pa diesinco di juni. E campamento aki lo ta totalmente gratis pa cu e muchanan di Aruba y aki lo haya training di diferente categoria di taekwondo for di coachnan internacional. Nosotros lo estamos haciendo para todas las escuelas en general, incluyendo todos los entrenadores que tienen escuela en Aruba. Por favor, no se pierdan esta primicia porque vamos a tener exponentes de alto calibre, vamos a tener atletas de alto nivel y vamos a tener entrenadores de alto nivel, vamos a tener referee olímpico. Va a ser un evento que se está haciendo no solamente para Tiger Taekwondo Academy, sino para Aruba. Es para engrandecer Aruba. En ese campeonato vamos a tener la división TK3. Muchas personas ya deben de entender qué es lo que es el TK3 porque el año pasado lo hicimos y causó un furor enorme. Vamos a tener Punce, vamos a tener Chirugi y vamos a tener el campamento que comenzará del día 10 hasta el día 9, eh, porque el, pesaje sería, eh, perdón, el pesaje sería el viernes, viernes 14 eh, es el pesaje y el campamento comienza del 10 al 14 y el campeonato tomará lugar el sábado 15. Correcto, todos los días vamos a tener entrenamiento desde las 8 de la mañana hasta, hasta las 12 del mediodía, luego paramos y regresamos entonces para darle espacio a los atletas de Aruba, ya que ellos van a la escuela, tenemos que darle un espacio para que ellos vayan a la escuela y puedan participar. Es bueno también mencionar que Aruba participa en este evento del campamento gratis. No tienen que pagar un centavo, ningún entrenador de Aruba ni ningún atleta de Aruba paga para participar en el campamento. La único, el único pago que van a tener es el cobro de la membresía que tienen que pagar para poder participar en la categoría Chirugi y en la categoría Punce y también en la categoría TK3. Pero el, el campamento es gratis para Aruba, para que todo el mundo entienda que esto es una oportunidad para que todo el mundo participe. También el curso será gratis. Cada entrenador que tenga un cinturón negro o un cinturón rojo que enlace de 15 años en adelante, está bombini a lo que Tiger Taekwondo Academy, conjuntamente con Aruba Taekwondo 6 Association, estamos haciendo para toda la localidad, para todos los entrenadores, para todas las escuelas de Aruba. El campeonato va a comenzar desde las 8 de la mañana, ya a las 8 de la mañana la puerta está abierta para comenzar mínimo 9 de la mañana, porque vamos a tener la apertura de 8 a 9, de 9 de la mañana comenzamos el evento. Va a ser un evento muy bonito, muy bien organizado, como Tiger Taekwondo Academy sabe organizar los eventos. Ah, otra cosa, quiero traer delante que este evento se hará, se está haciendo en, con dos escuelas, Impact Taekwondo y Tiger Taekwondo Academy, son los que están haciendo este evento para que haya más unión en el deporte de taekwondo, que es lo que realmente queremos, unión, porque en la unión está la fuerza. Y den segmento internacional, Organisacion Mundial di Salud a reporta e prome morto pa e virus di H5N2 na Mexico. Esaki a wordo detecta na un laboratorio di Mexico. Autoridadnan di Mexico ta informa cu no ta existi ningun motibo pa preocupa. Ademas, presidente Biden ta di bishita na Francia pa asina participa den e conmemoracion di Normandy y reforsa relacion entre aliadonan di nato. Y hosi mal tempo ta azota diferente estado di Merca, un mucha a fayece na Michigan y cinco a keda herida na Maryland. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. El anuncio de la OMS sobre la muerte de un mexicano por gripe aviar H5N2 generó alarma entre los ciudadanos que no olvidan lo vivido durante la pandemia de COVID. Va a pasar como la vez pasada, no hubo medicamentos, se expandió. Es importante mantenernos informados y solamente tomar medidas de cuidado de salud. Por su parte, las autoridades sanitarias mexicanas restaron importancia al hallazgo del primer caso en México, que se suma con otros tres en Estados Unidos. En una de las muestras se encontró el virus H5N2, que está ligado a la gripe aviar y que desde luego en este caso eh, puede ser desde luego un aviso epidemiológico en el caso de, la, de las acciones que se dan para los trabajadores que atienden este, aves y que trabajan en ellas. Este paciente no tenía nada de esto. Se trata de un hombre de 59 años, diabético y con problemas del riñón, que fue tratado en el Instituto de Enfermedades Respiratorias y que, según el gobierno, murió por otra causa. El comunicado que hizo la Organización Mundial de la Salud es bastante malo, ya que de entrada habla de un caso fatal, cosa que no fue así, murió por otra causa, y sin que se haya dictaminado y solo de manera marginal dice que el riesgo en este caso es bajo. El secretario de Salud también ha dicho que no existe ninguna razón para evitar comer pollo o sus derivados. Además que no se debe estar preocupados por esto y no existe ninguna evidencia de transmisión humano-humano. La visita de cinco días del presidente Joe Biden a Francia para conmemorar el octogésimo aniversario del desembarco de Normandía apunta a reforzar sus lazos transatlánticos con sus aliados europeos en medio de la crisis por la guerra en Ucrania, la más mortífera en este continente desde la Segunda Guerra Mundial. El asesor de seguridad de la Casa Blanca adelantó el itinerario del presidente. Tendrá la oportunidad el jueves de reunirse con veteranos que participaron en el desembarco del día D y también de celebrar este aniversario con otros líderes. Pronunciará un discurso sobre el contexto de la guerra en Europa hoy, los sacrificios que esos héroes y veteranos hicieron hace 80 años y nuestra obligación de continuar con su misión de luchar por la libertad. Por su parte, el vocero de seguridad de la Casa Blanca, John Kirby, dijo que el presidente Biden discutirá con su homólogo francés el uso potencial de 300 mil millones de dólares de activos rusos congelados para ayudar a Ucrania. Biden también se reunirá con el presidente Volodymyr Zelensky en el marco de esta conmemoración al margen del G7 que se celebrará en Italia la próxima semana. Conocido como el Día D por ser la operación militar más grande por agua en 1944, la batalla de Normandía fue esencial para forjar la derrota nazi por las fuerzas aliadas. El presidente anfitrión, Emmanuel Macron, realizó el discurso de apertura. Saint-Lô, capital del sufrimiento, capital de la Normandía sacrificada. En el verano de 1944 murieron 13.000 civiles desaparecidos durante esta batalla en la que se jugaba el destino del mundo. El viaje de Biden a Europa se produce en un momento clave para la OTAN y en medio de su campaña presidencial en contra de Donald Trump, quien ha amenazado con abandonar los aliados de la organización si no aumentan sus gastos de defensa si es elegido como presidente. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Numerosos tornados, algunos de gran tamaño, azotaron el área alrededor de Washington, D.C. el miércoles por la noche, dejando atrás un rastro de destrucción. El evento surgió como uno de los brotes de tornados más importantes en la zona de la capital de Estados Unidos en años. Varios resultaron heridos después de que este clima severo dejó un camino de árboles caídos, casas dañadas y cortes de energía. En el condado de Montgomery, en Maryland, uno de los más impactados, dos tornados golpearon el área. Las autoridades dijeron que tuvieron mucha suerte que nadie perdió la vida, considerando que los tornados empezaron en una de las horas de mayor tráfico durante el día, cuando muchas personas regresan a su casa del trabajo. Los residentes ahora empezaron a limpiar el desorden dejado, mientras las escuelas permanecieron abiertas el jueves en medio de la limpieza. Ahora para el día de hoy se espera otra ronda de lluvias y tormentas eléctricas con fuertes lluvias y posible clima severo una vez más. Las autoridades quedan atentas mientras una alerta tornado y una alerta de inundaciones siguen vigentes. Entre tanto, alrededor de Estados Unidos, el clima severo impactó otros estados. Al menos una persona murió y varias más resultaron heridas en una serie de poderosas tormentas que azotaron las regiones del Medio Oeste y del Atlántico Medio, como en Michigan y Ohio. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz nochi, un bon fin di siman te otro bia. Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Nos ta djabièrnè, danki Dios ta djabièrnè, nos ta 7 di juni. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo, coleganan Xiomara y tambe na bo Andrew. Un felis fin di siman na cada un di boso, colega. Felis mainta, felis mainta na cada un di boso na, na colega Andrew tambe. Manera semper mi ta bisa, bisa Papa Dios danki, ta un otro dia bahaya di regalo. Y manera semper nos ta bay pidi Papa Dios p'e miho di e dia di awe. Andrew, felis mainta. Felis mainta coleganan, felis mainta na tur televidente, pabia na tur esnan cu ta cumpliendo aña awe shete di juni riba un djabièrnè. Un miho manera pa celebra bo birthday ta awe, dus celebr'e en grande, djaluna bo ta bek na trabou, dus ya esnan ku ta traha djaluna pa djabièrnè anto, si bo ta traha mañan, bai poko poko, kuminsá i gosa sanamente na kas e ora, i esnan ku ta subi kaya, mas ku klaro semper nos ta pidi pa si bo ta bebe, no stuur, i si bo ta stuur, no bebe. Ta fácil, òf bo ta buska bo amigo. Didi. Didi. Kla. Kla. E ora ei bo no di preocupa bo. Mesun bon cu bo ta planeando for di awe mainta. Unda tur bo ruta ta bay ta di paranda, no navideño, pero paranda di juni. Bo por planea tambe di biaha ken tin core auto pa bo. Corda Esaki cu ta nos ke paranda evita. pre-navideño, mitad di aña. Si. Esaki ta manera pre-celebration. Si, pre. Pero Bo sa. mes cu nan plane'le pa bay sali, bo tin cu planea ken tin core auto. Si, Boso, exactamente. boso sa cu manera semper, Pronto, pronto, papiando di bario, djis nos papia di mas bario, pero pronto e bario ku ta bai bira un distrikto, pronto distrikto Piedra Plat Insistí. ta di selebrashon, aunke mi no ta team di Britania, pero mi si manda palabra di pabien na Britania ku a titulá kampion djaranson último. Anto awor nos tin mas motibo Pa bira ora bario. bo bai ku bo programa pa kuminsá na insistí ku Piedra Plat tin ku bira un distrikto pasobra nos tin asta kampion den futbòl. Bo sa, mi ta ta pensa ku lo bo bai bisa algu asina. Bo ta ta sa. Sí, sí, sí. Ya kaba nos ta trahando riba ken ta e, anos si ta trahando riba asta ken ta bai ta e promé dirigente dje bario, dje distrikto. No bisa mi ku ta bo mes. Sí. No, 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 no. Esei si no. Mi no tin Papiando tempo de pa esei. esei, por cierto, awenochi tin e presentacion, awenochi shetor, tin esun cu no mira ainda, awenochi tin oportunidad pa bole wak den nos bario, e di dos season, e di dos temporada cu un programa completamente traha y hosted by Xiomara cu ta haciendo hunto cu Muller henter e investigacion rond esaki. Un pabien na e tremendo programa aki. No, nos ta hopi orguyoso y contento di e programa aki. E ta haci nos tur como ta biba riba e pida baranca aki orguyoso. Ora cu no solamente manera mi a yega menciona, nos ta presenta investigacionnan nobo, resultadonan nobo, cu por cierto, lamentablemente te ainda e resultadonan nobo den historia no a bay scol. Paso tin bukinan geprint, por ehempel, pa skolnan básiko di un chispa di tempu, pero esakinan no a wòrdu update paso den e tijdstip den historia ta kai un kambio. Anto tur esaki mucho mas den nos bario ta presentá, mas tambe nos hendenan. Nos hopi, nos tin hopi hendenan íkono, nos tin hopi lugánan ku a a make history. Anto tur esakinan nos ta hasiel ku e idea tambe, Ivan, no solamente Andrew e ta keda pa Telearuba, pero e idea ta tambe ku esaki ta bai pa tur skolnan i tambe pronto e lo ta na nivel internashonal ku subtítulo na ingles. E na skolnan hopi bes esaki ta ta yuda hopi tambe pasobra manera nos sa na skolnan hopi bes e maestronan ta usa nos tur konosé e parti aki di jeugdjournaal di NOS mes hopi skol ta usa e notisia aki pa muchanan den un forma diferente wak notisia entre otro mi yunan mes ta haña esaki. I den e forma aki tambe ku e programa aki nan lo por konosé mas di nos mesun isla. Esaki ta e inisiativa, tremendo inisiativa ku bosnan a bin kuné i mas ku klaro tambe pa inkorporá ata kaminda ku ta buta suptítulo ta pa esnan ku ta bishitá nos isla tambe sa mas di Aruba. Pa ban bisa ora nan ta pasando den bo bario di Savaneta nan sa Ku nan no ta djis pasando riba un hoofdweg anto yega bayendo direkshon Baby Beach. Nan ta pasando den un área kaminda ku. Ku tin su historia. Ku tin su historia. Anto esei mi ta kere ta hopi bon tambe konhuntamente ku ata pa trese esaki den un forma hopi mas kòrda pasobra nan tambe kier tende kon nos ta papia nos lenguahe anto e suptítulo ta bai hasié diferente. Ke men nan ta wak i lesa bou ora. I durante ku nos ta ta hasi grabashonnan na diferente loka, dus locations, nos ta hasi esei, no den un oficina sintá, nos ta topa ku hopi tour guidesnan. Anto ora mi ta konta nan un poko di tur loke nos a bin hasi i nan so kaba, nan a bin tres turista, nan mes nos da. Anto nan ta bisa mi, ey ken por duna nos e tours ki pasobra Bo ta mira ku nos, ku nan mes kier siña mas pa nan pa por nan konta por e present'é. bishitantenan, e turistanan. I mi ta bisa nan, bo sa, bo tin ku bai riba YouTube, por sierto riba YouTube bo ta wak e season anterior i e season nobo, tur e edishonnan ta bai ta kiriba i pronto riba kolekshon dòt awe tambe bo lo por bai wak tur e programanan aki i atrobe aksesibel pa tur tur skol, muchanan ku tin hopi proyektnan, hopi bes nan ta haya sierto opdrachtnan, no solamente pa historia pero tambe den papiamentu, bo por hasi esaki tambe libremente paso tur nos fuentenan Ta fuentenan ku nos ta konfia riba nan, por ehèmpel Archivo Nashonal. Archivo Nashonal. Nos tin Museo Arkeológiko, nos ta traha estrechamente ku nele, Biblioteka Nashonal nos ta traha estrechamente ku nele, nos ta traha ku historiadó Adi tambe Martes, nos ta traha ku diferente ekspertonan riba tereno. Ke men, no ta kos ku nos tin kontá bo, ta ami. No ta abo ta kontando nos, bo ta presentando. Korektamente. Mas ainda bo sa logra haña hendenan ku ainda ta na bida pa duna e storia tempu i den nan tempu. Korekto. Anekdotanan. I esakinan ta kona storianan oral pa nan no bai pèrdí, tambe nos ta dokumentando nan ku esei tambe falta. I por sierto Hulanda resientemente a duna di konosé ku nan kier pusha hopi sèn den e proyektonan aki paso skol, muchanan i un pueblo, un komunidat mester sa di su hendenan. I esei ta hasibo orguyoso pero tambe e ta hasiel sumamente atraktivo pa bishitantenan ku nan ta paga asina hopi pa bin Aruba, no ta solamente awor nan kier sa Ey e sunset ki ora e ta baha of e beach, nan ta busca mas cos, nan ke sa mas di Aruba. Claro, y esey ta pa yuda nos. Mi no sa con yama e certificacion cu ata ta duna, Aruba Certification, Aruba Experience, e tin un nomber. Esey lo ta hopi bon pa tambe nan, pasobra e tour guides nan eigenlijk ta wordo certifica cu esaki hopi bes pa nan por duna informacion di Aruba. Dus a base di esaki tambe informacionnan nobo cu ta ser compila No, y loke nan ta haci por ta ser oppervlakkig, no, usa. no ta hopi. No ta hopi di pasobra nan no ta haya esaki, nan ta haya manera un samenvatting di Sí, no, tur. pero loke mi ke men ku tòg Sí. manera algo chikito di kada di kada bario lo ta lo ta lo E ta. produkshonnan ki mes si nan bai wak loke ami a konsehá e tour guidesnan ku a E lo aserká dura mi, bo hopi. si, mi a bisa nan bai wak, boso ta wak kada usa. Nos a kuminsá den e season anterior na San Nicolas, bin Savaneta, nos ta bayendo Santa Cruz awor aki i asina nos ta bai dal un rònt te I ora unda nos mas? yega nòrt, ainda Piedra Piedra Plat Plat no ta ta, bini último. sí, Orange distrito. Pero e e e seshon di awe anochi ku nos por wak atrobe ta kua bario bo Santo Domingo? Ta di Savaneta. Savaneta. Ta di Savaneta, so Savaneta tin dos parti. Nos a sera e season anterior ku Savaneta un, esaki ta Savaneta dos. I asina nos ta keda bai ku Santa Cruz, mari bo ta bai Den wak un area, Oranjestad. area, un area of do hon? No, no. Ora nos papia den nos bario eigenlijk ta ful e distrito. Ah, oke. Anto asina nos ta pak an ful e distrito. Dus e ta varia. I Santa Cruz tambe ta un area hopi grandi ke men tambe Sí, lo bin sí, ta sí, un sí, area sí, grandísimo. sí. Grandísimo. Nos a kuminsá ku e nomber Santa Cruz. Di unda e nomber a bin? Tremendo. Kon e no a haya e nomber Santa Cruz? Bai na e cruz ku bo ta wak Na Serinoca? semper. Korektamente. Semper Tur kasa. esenan ta related i bo ta bai haya sa dikon e pakiko. Sa tin ora mi ta pensa parokia di Santa Cruz tin e tereno di mas grandi segun mi na Aruba di e parokia. Pa loke ta iglesia si. Paso si bo wak bon nan tin e comienso di e blok di unda tempo nan ya ta luz di trafico awendia ta retonde te na unda ta notario kantoor banda pabou ban e crusa e T-kruising banda di Colegio San Antonio ora bo drenta e caya bay atras ainda tin gebouw di loke ta trata pastorie. Pastorie ta atras. Pastorie ta grandi. Si, e pastorie di Nan tin Santa Cruz full e pasobra pida San ei. Jose ta parti di su tereno, Maria School tambe, dus e pastorie di Santa Cruz ta echt un Esun di mas hopi grandi. grandi. Si, esun di mas grandi den e parokia. Den e parokianan, toch? E ta uno hopi emblematico tambe pa nos pais. Antes, antes nan tabata haci e famoso Camin di Cruz, nan tabata hopi bay haci oracion na e stashinan. E stashinan, e denter di e stashinan. E denter di e stashinan, nan tabata haci Den antes scol nos tin cu bay. Y anfiteatro tambe, hopi teatro cu nan tabata haci Serinoca tambe. Pero tur esey, boso tin keda wak den nos bario. Aha, ta. Awel, cla ta. Den, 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 den Piedra Plata no tin asina hopi historia, pero tin historia pa bo conta. No, Piedra Plata tin hopi Pesey, historia. pesey, Piedra Plata tin hopi historia. Pesey, pesey. No conta mucho awor. No conta mucho di Piedra Hopi Plata historia, awor. hopi historia. Henter e area Santa Cruz, henter e area Tur, ta full Aruba tin hopi historia. Sigur tin Y tin hopi. historia cu hopi hende nunca no hay sa. Y tin hopi historia atrobe pa nan no bay perdi nos si ta documenta nan pa hende por sa. Anto mi ta mi ta convenci cu grandi y chikito ta enjoy wak e documentario. Well, y si bo faye, Atrobe, manera Xiomara menciona, si bo perde esaki, e ta hopi mas facil, por ehempel, on demand pa bo persona, bo por subi riba nos YouTube page di Telaruba, bo ta subi skibi Telaruba y asina tambe bo ta skibi den nos bario y bo ta haya esaki tambe riba nos YouTube page caminda e ora bo ta play pause na bo Na bo gusto, na na bo bo gusto. smaak. Sigur ku si. Trese bo yunan aserka, mustra nan, laga nan wak, Si. laga nan siña. Bo mes tin hopi kos pa siña. Tin hopi Nos hende. mes lo siña. Nos Si. mes tin hopi kos pa I tin siña. hopi hende ku a wak a kaba i ta bin bisa mi nan ta hopi great. Di dje mes tambe, por sierto, papia na yunan, nan a saka hopi informashon pa asina nan por usa Pa spreekbeurt. den presentatie-nan. Tantu skol básiko komo sekundario, no? Pasobra esunnan ku ta kies, por ehèmpel, papiamentu, Den esaki bo ta haya, pasobra nan ta bisa bo bai den historia di Aruba, anto hasi un presentacion di Aruba na Papiamento. Den corto con larga dura bo? Ta dura bo pa cada episodio manera di bisa? Pa nos investiga? Pa No, investiga. esaki ta Sí, no, lunas. Sí, no, no, pesey, pesey. Nos ta haci el adelanta lunas e ta. Lunas. Lunas. De cierta manera di bo ta preparacion. cuminsa, manera djis pa e televidente tin un idea, Bo ta kuminsá kompilá, bo ta bai, ok, nos ta kis Savaneta, djenan bo ta kis manera, ok, Por kiko. ehèmpel, di komienso di aña kaba nos a start riba den nos bario pa awor aki nos tin edishonnan ki ta going on na televishon. Pasobra kòrda bo nos tin bai filma, nos tin bai edite, nos tin bai buska imágen, tin hopi imágen. Hinka e voice. Loke tambe nos ta hasiendo, Muller ta hasi esaki fantástiko, e ta hinka hopi animation na dje. Sí, no, E ta e ta duna e E ta duna un potrèt, bida diferente, no? E ta duna e lugá un bida. Entonces Sí. e ta hopi bunita. Haciendo uso di tecnologia Sí. ta e ta trece den un otro forma tambe caminda ke esnan cu ta como televidente bo ta goza di loke bo ta mirando tambe no ta djis algo cu ta wordo No, poni no, no, no. e ta Esaki ta un produccion full diferente y p'esey nos ta hinca hopi hopi tempo den dje, haciele hopi mas moderno, atractivo. Ami ta un fanatico por ehempel di National Geographic, anto mi ta wak masha hopi mes di dje, anto cada rato mi ta bisa mel wak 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 con nan ta haciele di e parti historico, anto ken nos tambe Esey yega asina eynan. mes e tin cu bay tambe. Asina ta bay. Tin cu bay. Sigur awor aki nos ta pasa di biaha Sí. pa e parti di. No. No, no, no. Te ta Sea bo parti. rason. No, No se pasa pa bo. Sí, awor ta abo ta bai pa mainta informativo. Laga nos bai di biaha pa e otro banda di e sala, kaminda nos ta bai topa ku Andrew un biaha mas den e parti di nos mainta informativo. Y nos ta duna inicio di bia na mainta informativo. Tiramento di sushi den e damnan ta un problema di tur aña cu diferente organisacion ta purba di atende, pero e comunidad di Aruba no ta coopera. Vocero di Santa Rosa, Randy Maduro, ta elabora riba algun dam cu e organisacion ta haya sushi ainda y ta bira un situacion fastioso pa motibo cu e organisacion tin cu cera e dam pa asina por haci limpieza y esaki ta stroba e cunukeronan di haya awa pa nan cunucu. Randy Maduro ta sigui elabora. Esun di Roya, esun di Hooiberg, cada rato nos tin cu habié pa productornan por yega na dje. Despues di un par di dia habri sushi, nos tin cu bolbe ser'é, bolbe wanta un rato, wak kico ta e otro posibilidadnan. Nos yega di pone avisonan na na e damnan aki y bo mes sa. Atrobe, nos tin cu keda concientisa esnan cu ta tira sushi rond. No tir'é n'e dam, wak un otro alternativa, bèrdat, bo no por bai tira e sushi mas direktamente na dòm, kisas lo bo mester bai na un otro kompania, pero no tir'é na e dòm, buska un otro manera pa bo sali for di bo shushi i atrobe na momento ku nos konstatá esakinan, nos tin personalnan di nos koleganan ku ta perkurá pa nos heavy equipment, nos bobcat bai hasi limpi i purba nan mantené mas limpi posibel. I atrobe, no lubidá, nos ta bai drenta tòg den un temporada di horkan, temporada di kaminda ku yobidanan ta bai ta ta kuminsá. Nos ta nos ta konsehá tambe atrobe, si bo tin un manera di kolektá e awa aki pa bo por baha bo gastu un tiki na kas, purba na kolekt'é, buska barí, buska tankinan blanko di e mil liter ei pone. Invertí un tiki den un goot pa bo por tin un kolektá e awa aki i yuda bo mesa. Bo tin un par di fruta, bèrdura plantá, esaki ta yuda bo tambe baha bo gasto di meter di awa di web pa fin di luna. I atrobe konsientisando nan pa invertí un tiki den un goot, den un regenbak, si bo tin ta mihó, òf e tankinan blanku òf barí pa asina bo por kolektá e awa aki. Bo sa, nos a buska diferente tòg alternativa i tòg nos ta nos ta bezig ainda si pa mira kiko lo ta e mihor manera, pero atrobe ta personanan mester ta mas konsiente di no bai tira e sushi na e dam. I atrobe e damnan ku ta bashí nos tin ku ward'é seka tòg pasobra ora ku e tin e lodo den e fondo Atrobe nos no por bai hacié limpi pa e por catchi mas awa, nos tin cu warda full e lodo aki seca pa nos por bai cu nos heavy equipment saca e santo, saca sushi, haci un manera cu e ta colecta mas awa posibel y asina estrobe pone den funcion pa na momento cu nos tin e temporada di mas yobida pa esaki por catchi mas awa. Resientemente Reina Beatrix School a forma parti di un training intensivo pa asina komo dosentenan por sa kon nan por tene kuenta i adaptá nan lèsnan pa mucha ku tin un limitashon visual. E dosentenan a ehersé diferente aktividat ku wowonan tapá pa asina por sinti e retonan ku un mucha ku limitashon visual ta pasa den oranan di skol. Kabesante di Reina Beatrix School, Rosalinda Granger i ambulante onderwijskundige begeleider di FAVI, Meredith Farouk Laclay, Ta elaborá mas riba e training aki. Nos a siña masha hopi mes. Bo ta siña pasobra e cosa e muchanan kita den cierto klas, pero nan lo pasa den man di otro juffrouwnan. Anto e ta ta hopi conmovedor, mi tin cu bisa berdad, pasobra nos a bin comprende hopi mas miho Kiko e muchanan ta sinti dor di kiko nan ta bai? Nos ta bisti e brilnan, si nan ta bisa ku un mucha ta visueel gehandicapt, oké, het heeft e no por wak bon, pero bo no sa precies kiko e ta. Bo ta bisti e bril, anto bo no por kere den kiko e mucha ta pasando, anto esei ta hasi ku e ora ei komo kabesante, komo meneer of juffrouw di klas, Nan tin un kos ku ta bisa eigentlik ku bo ta komprendé mi ora bo ta pará den mi sapato. Anto esei en bèrdat ta algu ku nos a wak awe. Meneer, nan no tine fásil at all. E kos ta ku e muchanan ki m'a wak m'a komprendé awor ku nan tin un sort di forsa den nan ku eigentlik nan mes ta adaptá na nan circunstancianan, na nan omgeving, anto e ora bo ta bisa y nos ta keha pa e cos di mas chikito, siendo e muchanan aki nan mes ta ta yuda nan mes, no, dus e ta algo hopi hopi bon. Mirando di e caso aki ta trata di School Reina Beatrix cu actualmente tin dos cliente di nos cerca nan y awe mainta eigenlijk ta un dia di estudio pa nan, pues tur e maestronan ta na Fave actualmente. Pa asina nos splika splika nan tur e problema di bistanan ku tini, pero kiko ta e síntomanan, kon nan ta rekonosé, pero muy importante pa sa kon pa adaptá i integrá e mucha den klas pa asina e por funshoná sin problema den klas. Si awe nan a haya un manera un potpourri, nan a haya tanto eksperensia komo slechtziend, pero tambe komo den kaso sin bista, i lokual ku nan a praktiká awe, nan ta bezig ta hasiendo diferente tarea, entre otro matemátika, awor ku nos a kabi konta storia, i sin mira nan mester purba hasi lokual ku ami ta hasiendo, un djis aki nan tin ku bai pinta sin mira, kende bai tin diferente tarea. Awor ki aktualmente kada grupo a haya un tarea, unda un ta bezig ku aardrijkskunde, kon nan ta bai adaptá pa e mucha, otro ta bezig ku pintamentu, otro ta bezig ku rekenen, i otro ta bezig ku otro tarea. tareanan. Pero awor aki toevallig nos a kuminsá mainta hopi teoria pa rekonosé kiko bo por hasi, pero awor aki nan ta bai na un forma kreativo kon nan por apliká e konosementu ku nan haña di mainta shete ora i mei ku nan ta kinanan. Awor nan ta yega na e momento ku nan ta bai evaluá nan mes si nan ta kapabel pa traha den e mundu ei for ku e muchanan aki teniendo nan kuenta ku nan nan nesesidat. Durante konferensia di prensa a informá ku Sentro Kibrahacha a keda nominá pa Oranje Fonds e premio Appeltje van Oranje, komo tambe pa e premio di Long Table di Renaissance Wind Creek. Lucia Hoek di Sentro Kibrahacha a komentá ku e premionan aki ta hopi importante pa e fundashon. Ademas, el a informá ku dia sinku di yüli nan lo tin un rifa ku nuebe premio atraktivo i lo tin un kosto di djes florin pa karchi. Lucia Hoek ta elaborá mas. Aña aki Kibrahacha a wòrdu nominá dos kaminda, ku ta e Oranje Fonds di Hulanda pa e Appeltje van Oranje i tambe pa e Long Table di Renaissance Wind Creek Aruba. Sigur ku nos ta hopi agradesí di a kai den e nominashon i awor nos ke bai traha duru pa nos por yega. Promé ke esei nos tin ku pasa via Kòrsou promé, bolbe hasi nos presentashon di nos proyekto i despues pa nos bai, si nos pasa pa e di dos ronda, pa nos bai Hulanda pa e premio grandi. Manera Kibrahacha tur aña tin su rifa i e aña aki tambe nos tinele. Aña pasá el a bai un tiki mas lat den aña, pero e aña aki si nos tinele na tempo. Entonces e ta bai ta dia sinku di yüli ku nuebe premio super atraktivo. Dus e ta solamente dies florin pa number i e ta bai via tómbola. Dus nos apelashon tambe ta bai pafó na komunidat si bo ta kier yuda nos adulto mayornan pasobra tur e plaka ta bai bèk pa nan. Pasa serka nos kumpra tickets i tin hopi negoshinan, instansianan ku tambe a yuda i nos ta hopi agradesido na esei. Mi por bisa tambe e ta bayendo super bon, dus nos ta kasi yegando nos nos meta i esei ta hopi importante. E dia ei nos lo serele tambe ku un fiesta kinan na Kibrahacha, pasobra manera tur hende sa Kibrahacha ta sera meskos ku skol. Dus dia sinku nos ta saka nos premionan i alabes nos ta ser'é ku un fiesta no di Spula Krijt pero ku un otro tema i nos ta bai ser'é den bon ambiente. I ku gran entusiasmo e Fundashon Buki di Pret ta informá e lansamentu festivo di edishon number kuatro na Aruba di e popular Buki Gratis di Fakansi pa Mucha. E promé ehemplar a wòrdu entregá ayera mainta dor di atleta arubiano di BMX esta Shanaya Howell na Basisschool Graf van Zinzendorf na San Nicolas. Kitty van den Knap, un dje personanan tras di e inisiativa Buki di Pret aki na Aruba, komo tambe kabesante di School Graf van Zinzendorf, ta splika un poko mas di e momento ku e muchanan a risibí e edishon nobo aki di Buki Pret. Ja, Boekje di Pret is Aruba is een boekje voor de schoolkinderen van de lagere school op Aruba. We zijn ooit begonnen in 2021. Toen hebben we een boekje gemaakt. Daar deden 36 organisaties aan mee, dus 36 activiteiten. Inmiddels zijn we nu bij het vierde jaar aangekomen. En maken we een boekje met wel 96, dus bijna 100 activiteiten erin. Ja, het is eigenlijk ontstaan. Wij zijn ooit begonnen in Bonaire. Niet ikzelf, maar wel vrienden van mij. Om dit voor elkaar te krijgen. In Bonaire was het een groot succes. En ik ken de mensen die het in Bonaire doen. En die hebben mij gevraagd, wil je dit ook op Aruba doen? En ik vond het zo'n leuk project dat ik dacht, nou, dat wil ik wel proberen. Dus ik heb wat mensen om me heen verzameld. En we zijn begonnen. En inmiddels is het een heel groot succes. En kennen alle kinderen eigenlijk al Boekje di Pret. Dus als we op de scholen komen, dan zijn ze al heel enthousiast. Het zijn voor heel veel gratis activiteiten, want we vinden het vooral belangrijk dat iedereen mee kan doen. Dus dit boekje is ook voor iedereen, het is gratis. Het boekje, de activiteiten kosten soms wat geld, maar van de 96 activiteiten hebben we dit jaar 50 gratis activiteiten. Je moet je vaak wel even reserveren, want je kunt je voorstellen, je kan niet overal naartoe met 1000 kinderen. Dus de plekken zijn soms gelimiteerd, maar we hebben ook wel dingen die heel bijzonder zijn. Hè? Want je kunt bijvoorbeeld in het ziekenhuis een kijkje nemen. Of we hebben dit jaar zelfs dat je naar een cruiseschip kan. Dus dat we daar kunnen kijken en de kinderen daar kunnen zien hoe een cruiseschip werkt. Er zijn natuurlijk allerlei sporten. Je kan naar verschillende musea. Daar worden ook activiteiten gedaan. Alles staat in het boekje, dus daar wil ik naar verwijzen. En ik wil iedereen oproepen om er naartoe te gaan. En ook kinderen in de buurt mee te nemen die misschien geen vervoer hebben of waarvan de ouders werken. Dan kunnen we in ieder geval wel zorgen dat zoveel mogelijk kinderen een leuke zomervakantie hebben. Awe nos tin buki di pret presente. E muchanan a kabi risibí nan buki di pret i na e momentonan aki mi kier a duna un bunita palabra di gradisimentu na Buki di Pret, ful e team, pero tambe na Shanaya Howell ku a pitch in mes ora ora ku nos a tende ku meneer Armando Goedgedrag a haya un blessure ku e no por a ta presente i mi ta hopi kontento ku Shanaya Howell a bini e por a mustra su trikinan akinan pa nos muchanan anto esei mi ta apresiá masha hopi mes. Masha danki. Y televidente pa conclui cu nos mainta informativo nos ta e pasa pa Ivan pa duna nos locual ta trata e tempo di awe. Nos tempo ta un presentacion di The Specialist. Nan ta situa den Cayena Mall. E informacion cu medio tin valido pa awe djabièrnè shete di juni ta como lo siguiente. Tin dos ola tropical den desaroyo na e parti pabou di islanan Cabo Berde den central di e Lama Atlantico y e di dos ta memey di central Atlantico pariba di e Lama Caribe. Pero poco poco si menos ta wak riba e pantaya na e momento aki. E gráfiko ku e próksimo shete dianan NOAA no ta spera ningun posibilidat ku lo tin formashon di un depreshon tropikal pa loke ta e área di Karibe. Pa mas informashon di Lama Karibe i nos region lokal, manera ku nos por a wak riba e gráfiko, no tin ningun disturbio di importansia ku lo konta tambe pa nos region. Pero sí mester tene poko kuenta di un ola tropikal ku ta pasando òf ku a pasa den nos region ku lo influensiá nos tempu. Biento pa awe djabièrnè ta varia entre direkshon oost-noordoost, zuid-zuidoost ku forsa di biento entre 31 pa 41 kilometer pa ora i lo keda meskos pa e diadomingo aki. Nos lo sinti durante un ráfaga di biento ku lo por keda te ku 54 kilometer pa ora. Temperatura awe ta varia entre 28 ku 34 grado debí na e biento den e dianan aki ku ta varia di forsa i direkshon i p'e motibu aki lo influensiá di e olanan tropikal tambe ku ta pasando den nos region. Tur esakinan ta hasi ku nos ta sinti un poko mas kalor ku normal. E situashon general, nos no ta spera muchu kambio den nos tempu pa awe i lo keda generalmente seko. Pa esun den mes rosea nos kier a bisa bo ku meteo a señalá ku un ola tropikal a pasa den nos region banda pariba di Karibe. Den kurso di awe djabièrnè i lo sigui move den direkshon pabou di e sistema aki lo trese poko humedat ku nos por tin un tiki chèns, hopi chikitu, di formashon di nubinan ku por duna nos un tiki di yobida pero ta varia di lokalidat. Pa loke ta informashon di e staf prosedente di Dakar, Afrika, nos islanan abc den momento aki for di djaweps a kuminsá i lo sigui te den kurso di otro siman. Nos ta rekomendá pa tur esnan ku tin ku ta sufri di molester e molester di stof aki pa tene kuenta ku esaki. Kondishon di lamá na kosta zùit rònt di Westpunt ta trankil i moderá ku olanan entre dos pa shete pia. Solo ta baha awe e djarason òf djabièrnè perdon tres minüt pasá di shete i ta sali bèk mañan mainta diestres minüt pasá di seis. Pa nos resumí e siman aki, nos ta mira esaki n'e momento aki ku awe djabier, djasabra, awe nos tin 31 grado n'e momento aki, pa mañan djasabra nos tin poko nublá, djadumingo mesko, djaluna ta mustra ku lo ta bai ta un poko mas nublá i djamars ta spera un tiki yobida. Esei ta informashon ku nos tin pa e fin di siman aki. Nos gosa di dje, pasobra lo ta un dushi fin di siman atrobe. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos promé guestnan ya ta seka nos. Nos ta bèk djis aki ku muchu mas detaye manera bo ta kustumá kuné drentando un fin di siman masha masha dushi mes. Djis nos ta bèk ku bo ku muchu mas. muchanan forma un base fuerte den nan idioma materno Papiamento, nan por siña otro idiomanan hopi mas fácil y mihor. Nos idioma ta bai skol pa nos lesa i skirbi bon. Ku nos idioma dominá nos por logra hopi mas. Nos idioma ta bai skol pa forma un base sólido. Ku papiamento dominá nos por siña hopi mas. Maneho di idioma, komprondé loke bo ta skirbi i lesa. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Contento di tin bo hunto cu nos. Esaki ta nos mainta. Si ta bo ta join, contento di wak bo un bia mas. Pa nos ta un placer ta hunto cu nos. Mi sa cu ami no por wak boso, pero boso si ta wak. Feliz un feliz dia pa boso. Y danki pa bebe un kopi kofi hunto cu nos. Masha gushi mes. Nos ta bay cuminsa cu e dia cu un bon tip. E tip aki ta valioso pa nos tur. Nos tur. Ta importante pa bo tin un bon sistema di dieta. Mantené bo mes den un bon balans di kiko bo ta kome, pasobra bo por bira malu pa motibu ku bo no ta kome bon. P'esei nos a invitá awe Angelique, Angelique Salsbach pa ta huntu ku nos, pa konta nos un tiki over di kon bon nos mester perkurá pa nos tin un bon dieta. Bon dia, bon dia Ivan. En bèrdat den un bida saludabel nutrishon ta inevitabel. I manera semper mi ta bisa, bo manera di skohe bo nutrishon e por ta bo mihó amigo di mantené bo bon salud, pero e mesun nutrishon depende kon bo skoh'el, si bo no skoh'el abo e por ta bo peor enemigo tambe pasobra e por hasi bo malu. Pues nutrishon ta algu inevitabel ku nos tin ku pone hopi atenshon na dje. Anto no ta tantu e kantidat, pasobra hopi bia nos ta para hopi ketu riba e kantidat. Kantidat ta importante, pero e kalidat di lokual ku nos ta kome ta inmensamente importante kon nos ta skohendo nos kumindanan. Nos ta mirando ultimo tempo desde aña 2020, 2021, Gezondheidsraad di Hulanda i eigenlijk rond mundu tambe nan a kuminsá presentá un guia nobo den henter e guia di kome saludabel. Anto e kos nobo ku ta biniendo dilanti awor aki mundialmente den nos nutrishon ta, ta enkurashá hende, konsientisá hende pa nan kuminsá kome mas kumindanan di origen di mata posibel. Pues baha mas e konsumo di produktonan animal, met name prinsipalmente karni i purba introdusí tambe proteinanan di fuentenan di mata, di origen vegetal. Pues esaki ta un di e inovashonnan, un di e kosnan nobo ku awor aki tin den e guia di nutrishon saludabel. Pero mirando un Aruba ku ta asina chikito, nos hendenan akustumá pa dekada nos a lanta, e ta difísil i e no ta fásil pa komprondé tur detaye ku bo ta bisa. Manera e hopi bisa, sí, kome proteina, pero kome hopi karbo. Tur e palabranan sientífikonan ei ta bruha tur hende. Ta bèrdat. E ta bruha tur hende, pasobra hende ta bisa, kiko ta karbo, kiko ta. Dus e detayenan kisas si bo por splik'é den un manera, manera aros ta kai bou di? Karbohidrato. Eksakto. Un piská, un galiña ta kai bou di? Proteina. Proteina. Dus detayenan asina kisas e hende no ta komprendé bo un tiki mas mihó kiko nos tin ku pone den nos Sí, eksakto. E pues e rekomendashon pa kuminsá kome mas proteinanan di origen. di mata ta pasobra nos proteina gran parti ku nos ta kome ta derivá di animal, ku ta karni, ku ta spesialmente karni kòrá, karni blanku manera piská i galiña. Hopi hende ainda ta kome hopi karni kòrá i mas ta ser rekomendá pa baha e konsumo di karni kòrá i introdusí un poko mas e proteina aki di orígen di mata ku ta bonchi. Por ehèmpel, bonchi ta kontené proteina i tin un mundo di variedat asina grandi di bonchi. Pues, pa bo por haña bo proteina den un forma vegetal bo por usa bonchi, no ta no ta solamente esei, bo por usa tambe produktonan por ehèmpel manera tofu, manera tempeh, pero ku bonchi mes nos por hasi asina tantu, biniendo riba lokual ku Ivana kabi menshoná awor di nos hendenan di antes. Nos hendenan di antes tabata tin e kustumber di tur djaluna ta dia di bonchi. Pa e pa trese bendishon pa henter e siman. Esei a kambia atraves di tempu. Pues ku bonchi nos por hasi asina tantu kos i djis bo introdusí bonchi bèk por ehèmpel un bes den un siman ya kaba bo a krea espasio di un dia ménos karni. Si bo rekomendashon den un nutrishon saludabel ta tambe pa introdusí piská den bo siman. Dikon? Pasobra piská tin un fuente hopi importante ku nos mester di dje ku ta e omega tres. E azeta omega tres ku bo ta haña solamente den piská komo orígen animal, sino bo ta hañ'ele den produktonan di mata, pero mas bien e piská. P'esei e rekomendashon ta tambe Pa sikiera un bes den siman bo kome bo piská. I si bo varia esaki ta bai mas bo varia, mas bo ta krea espasio pa bo skohe mas saludabel. Pues si bo tin bonchi, si bo tin piská, si bo tin galiña bo ta bezig ta minimalisá bo konsumo di karni kòrá. Pa no. Nos tin ku bou af. Nos tin ku bou af. Little changes. Sí, e ta tuma, e ta tuma su tempo. Sí. Naturalmente. Nos ta, mi ta purba hasi el mas simpel posibel pa nos televidentenan por komprendé. Por ehèmpel, mi ta kustumá di kome karni, sea mi ta kome den porkchop òf mi ta kome den stobá òf mi ta kome karni hasá, whatever. Por kuminsá tambe. Kon nos por kambia esei pa siman? Laga nos kuminsá. Juist, por ehèmpel, mi tambe ta un un ku ta kere den hasi kambionan chikito. Kosnan drástiko hopi bes no ta dura largo. Si bo ke pa bo introdusí algu pa e bira parti di bo, ora e bira parti di bo ta pa semper e ta bira, a kuminsá ku kambionan chikito. Kuminsá na wak kiko ta bo tamaño di karni ku bo ta kome. Si e tamaño di karni ku bo ta kome ta ful bo planta di man, Full bo man, e size aki. No ta importa ku bo tin man chikito of man grandi, no? No, bo propio size, paso kada tamaño ta depende di bo kurpa, no? Pues si e ta kohe un size di full bo man, esaki ta dòbel size. Dus si bo ta kome karni den e forma ei, den e kantidat ei, si bo djis halver esaki na bo planta di manso òf mion bisá tamaño di un bará di karta, Esei ta supos di ta nos kantidat di karni ku nos ta supos di kome, anto nan ba minimalisá kaba. Dus bo ta den e richting kaba di ta mas saludabel. Little changes. Anto ora bo yega einan, kuminsá na yega einan, anto ora bo yega einan bo por kuminsá pensa kon mi ta bai varia den mi siman. Introdusí mas piská, introdusí bonchi, anto asina bo a baha asta e frekuensia di karni kòrá. Algu mas tokante di karni, met name karni kòrá, bo tin tambe kosnan ultramente prosesá. Ta kosnan ku nos no ta para ketu na dje. Kumindanan altamente prosesá ta kumindanan ku sientífikamente a ser asina kambiá ku bo no por rekonosé mas kiko ta e orígen di e produkto aki. Nos no ta para ketu kiko tur nos ta hinkando den nos kurpa. Mas ultraprosesá un kuminda ta, ménos nutrishon e ta kontené pa nos. I mas kos e tin den dje ku no ta bon pa nos salud, ku ta demasiado salu, ku ta vètnan kambiá, vètnan adaptá, ku ta inflamatorio pa nos kurpa i tambe muchu kolorante, muchu kosnan pa drecha imágen di e kuminda ku ta hasi bo. subi di peso fácil tambe y ta contene mucho sucu. Dus hopi biaha loke bo ta bisa aki ora cu nos bay supermercado o nos bay esaki carniceria nos ta mira e carninan bunita, cora, hopi biaha bo tin cu tene cuenta cu esey. Miyon bo cumpra algo cu ta abo mes tin cu sazona y no cumpra algo kant en klaar, juist cu bo no por reconoce e origen, manera un soseishi. Manera e belegnan di carni cu bo ta mir'é pero bo no sa di cua bestia el a bini, por ehemplo, bo no ta reconocé mas. Eseinan ta ehempelnan di cumindanan altamente procesá. Hopi bon, hopi interesante esaki ta. Wak, nos por sigui oranan largo di conversacion, pero Sigur cu si. ta importante pa bo cuminsa tene esaki na conocemento. Anto mi ta magina con hende bisa, pero Si mi mester kòrt'é na un mitá baraha di karta, anto mi ta kirato mi tin hamber Un baraha di atrobe. karta. Sí. No, pasobra Pero no ta karni ta e lokual ku ta supos di Exactamente. yena bo. Lokual ku ta pone nos sinti nos mes yen ta kon nos ta kome. Atrobe kambiosnan hopi chikito. Si bo ta un persona ku semper tin purá i bo ta kome ratatatata, Den sinku minuut bo a kabi kome òf den ménos ku dies minuut bo a kabi kome, bo kurpa no a haña e chèns di bo selebro haña e señal van mi ta yen. Bo ta yen. Pues mas nos por kou nos kuminda, kome, pone bo bestèk kou, tuma tempu bo kou, bo ta permití bo kurpa haña e señal ku ta bai yuda bo bisa bo ku bo ta yen. Banda di esei, no ta e karni ta supos di yena bo, e ta e Ta es kos di mas chikitu ku mester ta riba nos tayó. Banda di esei, bo tayó mester ta yená ku bèrdura. Bèrdura ta un fuente di fibra. Anto ta fibra ta e lokual ku ta duna nos saturashon, ku ta duna nos un sentimiento ku nos ta yen. I apenas e tin kaloria i e ta un bòm di mineralnan nesesario pa nos kurpa, vitaminanan nesesario pa nos kurpa. No solamente esei, asta enzimanan ku ta nesesario pa e digestion di nos kuminda, pues tin asina tantu rikesa den nos nutrishon, pero si nos no ta kohe kore skohe korektamente, nos ta kome pero kuminda bashí. Nos tin ku kuminsá siña nos mes kome kuminda rikamente nutrí pa ta un aporte grandi pa nos salud. Fantástiko. Mi ta kere Angelie, ku bo permiso mi ta puntra bo, nos mag di invitá bo mas? Sigur ku si. Hopi bon. Esei mi kier a tende pasobra Esaki tabata djis un tip chikito pa nos por kuminsá hasi kambionan. I bo ta bai ripará ku lo bo bira, ora bo bai bo bishita e dòkternan pa hasi kontrol, tur kos, tur bo parametersnan tur ta subi, tur ta nice. A dòkter bisa, kiko bo a hasi? Mi a kambia mi forma di kome. Angelie, hopi hopi danki. Nos ke mas informashon nos por yama bo òf tin hendenan por kontakt bo un kaminda? Sigur ku si. Riba Facebook a kaminda bo tin informashon? Semper si kier mas informashon semper por bel hospital anto pidi pa un dietista, komuniká ku un dietista i nos gustosamente lo por kontestá e preguntanan. E pregunta ku nan, si no e ora bo ta keda te mañan ta kontestá pregunta so. Juist. Danki Angelique. Hopi danki. Masha danki di bosnan parti. Mi ta spera ku bo a siña algu di dje. Nos tur ta siña algu tur dia di tur momento loke nos ta presentá pa bo ku hopi amor aki di nos maita. Nos ta bai den pausa. Nos ta bek ku bo ku mucho mas djis aki. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfectmortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. It is extremely really important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I nos ta kontinuá ku muchu mas den nos mainta. Nos ta kontentu ku abo tambe ta huntu ku nos. I manera ku nos a bin ta informá for di lunasnan anterior ku tabatin un kódigo i lei di protekshon foral pa e kinderopvangnan na Aruba. I esaki a bira konosí i a bira konosí tambe ku preis etsetera ta kambia. A bini tambe protesta di diferente crèsh, opvangnan na Aruba ku ta bisa ya awor nan tin subi preis pasobra dor ku e lei akinan di protekshon a pone ku nan tin ku tene kuenta ku hopi hopi kos. Esaki a pone ku a bini sierto protestanan. Pero lamentablemente resientemente nos ta wak ku tin un kaso investigashon andando den un di e opvangnan kinan kaminda ku tin asta evidensia, videonan grabá, di un maltrato. Anto aki, awe, e pregunta ta bini, no tabata na su lugá pa nos pone un lei di protekshon pa e muchanan? Pasobra e dia di mañan algo bai robes, loke a yegi pasa den pasado, ta kore grita bisa ku no tin ningun lei pa protehé nos muchanan den opvang. Wèl, awe, The woman self ta kinan ku nos pa konta nos un poko di esaki. Suen, danki pa kompañá mi. Xiomara, bon dia. Masha danki atrobe pa e espasio i oportunidat i bon dia na tur boso televidentenan tambe. Resientemente loke a sali den prensa a shòk hopi hende. Di un maltrato ku asta ta grabá, investigashon ta tumando lugá. Kiko ora nos hasi? Pasobra bin ku lei di protekshon ta keha awo, aha, awo no por bai paga mas, e preis ta bira impagabel pa mayornan, pasobra ta bosonan a pone e lei akinan vigente, pero e ora kiko nos ta hasi ku nos muchanan i protehé nan, Suan? Sí, en prinsipio e ta un kombinashon di dos, no? E ta un kombinashon di e lei di krèsh ku porfin despues di 30 aña a drenta na vigor for di aña pasá, dia sinku di ougùstùs. Un lei ku a kuminsá un trayekto for di diesnuebe 92, pa bisa bèrdat, ku el a pasa promé biaha parlamento, ku tabata tin Raad van Advies ta tin su konseho, i djei e ta keda drumi. Hopi stuurgroep ta bai, hopi stuurgroep ta bin. Anto huntu ku e lei di sentro di kuido ta bin tambe e kódigo di protekshon, na unda ku nan tin ku aktua na momento ku tin sospecho di abuso di mucha. En prinsipio si, e ta un kaso ku ta di lamentá, pero nos ta laga investigashon kana. Pero por lo menos nos ta wak si ku akshonnan ta tumando lugá. Desde ku Departamento di Mucha i Hóben a a lanta eigenlijk, pasobra e bou ta unda ku e lei di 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 sentro di kuido ta resortá. Dus Departamento di Mucha i Hóben ta perkurá pa e funshonamentu pa di e lei aki, tantu riba maneho, riba proseso, komo tambe riba e supervishon. Pa por duna un permiso, pa mi djis splika un rato, pa mi por duna, pa pa pais Aruba por duna un permiso pa opera un sentro di kuido, bo tin sierto eksigensianan ku bo mester kumpli kuné. Nos tin ku hasi, e departamento mester hasi un supervishon dentro di e sentro di kuido pa e por traha un rapòrt, pa e por bisa, ok, e sentro aki ta kumpli ku e eksigensianan den e manual di regulashon, E ta kumpli ku eksigensianan òf e ta kumpli ku, por ehèmpel, 70%, 80% di e di lokual ku ta trata e manual di regulashon. Tur eksigensianan ku tin ei den. E ta kumpli kuné, e por haya un permiso pa operá. Pero na e mesun momento e ta haya un fase tambe ku e mester drecha sierto puntonan ku por ta e no a kumpli kompletamente kuné. Dus esei ta lokual ku en prinsipio nos ta nos ta start kuné aworakí. Ku unda nan ta bai hasi supervishon dentro di e sentronan di kuido pa wak kiko tur nan ta kumpli kuné. Outomátikamente bo ta bisa un di e promé aspektonan ta ku bo ke wak kon e kuido ta wòrdu brindá na e muchanan. Pues un poko di e aspekto pedagógiko ku nan ta anda ku e muchanan. Mi no ta bisa ku tur, mi ta bisa semper bo ta haya reto meskos ku den kualkier skol tambe ku i tin muchanan tambe ku bo ta bisa ku tin ora Bo mester sa kon pa anda ku nan tambe pasobra nan ta eksigí un poko mas di bo pedagógikamente. Dus en korto mi ta bisa ku awor aki e dos leinan aki huntu den un sentro di kuido ta duna nos mas hèrmènt pa traha na bienestar i e seguridat di nos muchanan eigenlijk ku ta esunnan mas vulnerabel. I esaki tabata na su lugá, Sven. Nos a wak atraves di añanan hopi kasonan lamentabel den sentro di kuidonan akinan di muchanan i sin por duna splikashon eksakto kiko a bai robes. Mi ta duna un ehèmpel, si un leister tini asina hopi mucha bou di dje, e no por, e ta ilógiko, e no por duna tur mucha e debido supervishon, pasobra lèsnan no ta, e ta un kuida nan. I aki nos ta bai por ehèmpel di babynan, di un par di luna so. Si bo tin tantu mucha asina, kon bo kier kuida tur tantu ku e mesun atenshon ku bo ta duna por ehèmpel babynan? Babynan mester hopi mas atenshon por ehèmpel ku un mucha ku ya ta kana, ta un poko mas independiente. Entonces tur esakinan ta kono ku mester a tuma lugá, Suena. Sí, pasobra Xiomara lokual ku ta di lamentá si un banda, dus ku e ku nan a trese nan preokupashon, Nos sa di nan preocupacion y nos a bisa nan tambe cu eigenlijk e kind en lijster ratio ey cu nan ta papiando di dje, cu nan ta bisa cu nan ta bay hisa e prijs, nos a bisa nan esey ta bay den fase, ke men nos ta duna boso e oportunidad pa boso por bouw e op eigenlijk poco poco ke no ta bira di biaha cu bo ta tira e costo aki riba e mayor y nos tin cu trece concientisacion tambe riba locual cu bo ta treciendo dilanti. Nos tin e kindlijstratio mas halto den region. Imagina bo seis mucha di seis siman, nos apiando manera bo ta bisa baby, pa seis pa un aña ta seis baby pa un trahador pedagogico. E ta kosta pasobra e ta exigi hopi mas y p'esey mayornan tambe di berdad mester ta un tiki mas consciente tambe ora cu bo ta haya yu Kiko ta e gastunan ku ta impliká den e promé, sigur e promé kuater añanan, spesialmente si abo ta trahando? Bo kier un opvang mitad dia, bo kier un opvang ful dia? Kiko e ta kosta? Pasobra e tin su kosten plachi. Pasobra si bo kier un bon seguridat, bo kier un bon protekshon, bo tin ku paga tambe den sierto forma. Pero no ku mi ta bisa ke mester bira asina tambe un negoshi, ku bo ta bisa bo ta gana riba kostia di mucha. Esei no ta intenshon tampoko. Bo mester por regulá bo preisnan. Dus, i nan tabata sa no di awo, nan sa for di 2015, 2017. So kòrda bon, ami mes a kuminsá ku esaki na 2020, m'a haye. M'a haye na novèmber 2019, okey, esaki ta bo, eigenlijk bo instrukshon, bai implementá e lei aki. Dus di novèmber, di yanüari 2020 m'a kuminsá kana ku esaki, wak kon pa hasié. Anto en prinsipio tabata tin un grupo for di 2015, 2017 ku a traha riba un manual di regulashon kiko tur, anto e mesun kindlijstratio ei ta hinká ei den i e kindlijstratio ei ta lokual ku a pasa den e lei tambe ku a pasa na 2017. Ke men e no tabata algo deskonosí pa nan. Nos sa ke ta un reto, pero nos ta tin sufisiente aña pa poko poko bo a traha yega einan i nos tin vários sentro ku ta traha ku e kindlijstratio. No ta tur tampoko. Dus einan tambe tin un diskrepansia, diskordia bo ta bisa entre otro, pasobra tin un par ku sí ta hasiel i tin un par ku no ta hasiel. Atrobe un lijster pa 20 mucha di un pa dos aña, ami no sa kon nan ta hasi. No, no por. I e ta bai ten koste di e mucha su seguridat. Einan mi ke bai. Atrobe bo a menshona algu hopi bon. Bo sa di antemano na momento ku bo ta den dushi e spera kaba ku e yu ei ta bai tin su gastunan finansiero. Mas aun si bo no ta un mama ku ta un ama di kas. Bo tin ku bai traha. Bo tin ku buska un kaminda pa pone òf bo tin ku buska un live-in nanny ku tambe tin su kostonan kunele i tambe tin su rekisitonan. Dus bo mester por sa kaba ku bo yu bo no por lag'é na ken ku ta. Pasobra nos ta papiando di protehé e mucha, nos no ta papiando di molestiá bo, bai bisa bo ku nos ke bo saka mas plaka for di bo budget, no. E ta bai pa seguridat di mucha. Atraves di añanan ku ami anto tin den media, mi a wak kasonan lamentabel. I e kasonan ke kasi mayoria di nan ta pasó e baby òf e mucha no ta tin e momento ei un supervishon. No ta ta tin. Anto einan nos ta bai atrobe. Si bo ke hasi algu pa protehé nos muchanan, bo tin ku hasié bon suèn o si no lag'é para. Pasobra esei no por ta asina ku mi ta bai ekonomisá riba e protekshon i seguridat di mi yu. No por. Mayornan tin ku komprendé esei tambe. I e lugánan tambe ku bo ta habri, e ta un negoshi pa bo, great, Pero bo tin ku kumpli ku e normanan ku tin. Korekto. I ta un pais ta pone normanan tambe, no? Komo pais bo ta bisa, oke, nos ke pone manera e normanan aki, esaki ta e mínimo, eksigensia mínimonan. Kòrda bo, nos eksigensianan ta hopi básiko. E no ta niun eksigensia ku bo ta bisa, wou. Dus bo sa, e ta eksigí sierto. invershon, mi no ta bisa ku no, esei no tuma mi na mal, no, e ta eksigí, pero di un momento ku bo ta un entrepreneur, di un momento ku bo ta habri un komersio, pasobra bo ta un negoshi, apesar ku bo ta hasié ku hopi amor i ku hopi dedikashon, pasobra esei ta bo punto, pero bo ta un negoshi, bo ta kobrando pa un servisio, ke men bo mester por kumpli ku sikiera e normanan mínimo di lokual ta kiko ta un komersio, unda ku bo mester por tin bo bo loonstaat, bo sa bo mester paga bo AOV, bo AWW, dus i ora ku tabata tin pandemia nos a wak hopi kla e momento ei ku mi ke sa si mi no ta kiboká di tur e sentronan di kuido ku tabata tin e momento ei ku tabata algu di 120 ku ta nos tabata sa di nan voluntariamente, dus no tabata sigur si tur 120 ta eksistí, bo ta bisa ku tabata tin si mi no ta kiboká Ni 50 ku tabata inskribí na SVB. Sí, pasobra ora ei ku nan a bai pidi ayudo, pasobra nan ta un negoshi, bo no ta haya si bo no ta inskribí. Korekto. Keme ora nan haya nan obligá di inskribí pa nan por a haya e ayudo finansiero ei den pandemia. Eksakto. Anto e ora ei bo sa haya sa ku, ei, ta hopi mas de lo normal tini. Sí. Awor, einan mi ta bai pa nos den e parti final, Suen. Kiko ta e next step? Nan tin ku implementá, por ehèmpel, e kambionan aki. Nan tin ku hasiel pasobra nan ta tasa di kuater aña pasá ku esaki ta bai bini, pero atrobe e ta kon a nan ke hasiel pasobra nan bon por dikta tampoko riba nan. Pero bo no por bai hasi kos di, ami ta bisa atrobe, cheap, anto laga e seguridat di mucha un banda. Korekto. Pues ami ta kere e mester yega na un balans, no? Wak, nos ta bai kuminsá ku e supervishon, nos ta bai hasi supervishon, dus Departamento di Mucha Hoben konhuntamente ku Polis di Bario ta bai sali hasi un supervishon na tur e sentronan di kuido. Esun ku nos yama nan e supervisor, e toezichthouder ku tin eigenlijk e ta funshoná komo un toezichthouder dentro di e departamento, e sa eksaktamente kon e maneho, e manual di regulashon, kiko tur nos ta wak. Anto e ta bai ora ki bai wak kontrolá si di bèrdat e sentronan ta kumpli ku esaki si òf nò. A base di esei ta traha un rapòrt. E rapòrt ei e ora e momento ei ta bai pa e beleidnan, esnan ku ta traha maneho, nan ta wak e ora ei, oke, si e sentro aki ta kumpli ku por ehèmpel 80% di tur e eksigensianan, e eksigensia di lokual ku ta kindleidsratie ku esun ku ta pisa hopi. Nos a bisa ku nos ta bai hasi den fasering, dus nos a bisa heel duidelijk e no ta bai drenta awor aki di biaha. Awor aki nos ta bai toets bai wak kuantu sentro realmente ta trahando ku e kindleidsratio i kuantu no. Anto nos ta bai duna nan un fase, i nan depende di kuantu nos ta bai duna nan un fase, nos ta bisa oke, dentro di tantu tempu, un aña òf por ta dos aña, bo mester yega na e kindleidsratio. Sino nos ta nos tin ku nos tin ku trade op. Nos no ta bisa nos ta sera ningun crèche, e intenshon ta ku nos ta bai duna e coaching, nos ta bai duna e guia na e sentro pa e por kumpli ku e manual di regulashon. I un manual di regulashon ku ta traha for di 2015, 2017 nos a hasi sierto adaptashonnan riba dje, nos a saka sierto aspektonan, no hopi, anto ku el a pasa hunto ku e lei na 2017, ke men ta kos ku bo sa di 2015, 2017 bo sa kaba di dje ke ta biniendo. I no pone, no nos no por deskartá si ku e ta keda un responsabilidat hopi grandi, anto e tin su kostenplaatje pa nos por duna supsidio, pa por hasi un proposishon na gobièrnu pa bin ku supsidio, nos tin ku hasi un investigashon. Pasobra awor aki no tin ni investigashon riba kuantu un mucha ta kosta na un sentro di kuido. Ke men, nos no por papia di un sifra si nos no sa. Nos sa ku na Hulanda ta alrededor di dies euro pa ora, na Boneiru tambe ta dies dòler, ke men seke ku na Aruba lo mester dies florin i no 20 euro òf 18 dòler. Pasobra bo tin ku kohe riba loke, bo no ta bisa bo tin ku kumpra apel ku Local market. Apel ku apel. Bo por kumpra apel ku per. Ke men, bo ta bisa e ora, na Aruba lo mester ongeveer un dies florin, pero nos no sa, pasobra nos tin ku hasi un investigashon. Mester duna boso nan espasio. Un kos si, ami ta keda para ariba, pa bo yu, nada no ta kostoso. Pasobra ta p'esei bo a disidí di bira mayor. Danki Sven pa ta huntu ku mi i sigur keda pendiente pasobra Telearuba lo tini tambe diferente serienan ku lo bai pasa kinanan ku ta bai splika eksaktamente kiko esaki ta enserá i kon importante E leinan aki ta pa bo protehá bo yu, pa su seguridat. Pa ora ki shonnan, hari ta bon pa salud i ta djabièrna. Nos no mester lubidá esaki, nos a traha duru henter siman, awel nos ta bai pa chiste di dia ku bashaka i aki rato nos ta bèk. Esaki ta un chiste di dia. ta kombersá, nos bròder chikito tin hende ta bisa, ey, nos kachó si ta sabí. Se tur mainta seis or e ta trese korant pa mi tata te na por di kas. Esun di di nos tambe ta hasi esei. E otro bira bis'é, mi ta kere bo, pero e kos ta nos no ta aboná. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Wak e masterpiece ki. Pasado bo tin ku konosé pa bo por para den presente i tin un bista pa futuro. Bo historia bo tin ku kont'é pronto a traves di Telaruba. Sumamente interesante e conversacionnan cu bo ta tende a traves di nos mainta. Pa nos ta un placer di haci esaki pa boso. Naturalmente haciendo un invitacion na diferente di nos nos invitadonan den nos comunidad cu ta haciendo algo pa asina ki nos por siña di dje y nos ke comparti esaki cu bo pa asina ki nos sa tur dia un tiki miho kico ta kico. Mas a reconoci awe cu Fundacion Educador Consciente Aruba. Kico mi sa pensa Fundacion Educador. Hopi nice. De ke se trata nos ta combersa cu su presidente actual cu ta Vanessa Zara. Vanessa, un feliz mainta. Bon bini y danki pa acepta e invitacion. Danki na bo hefe di trabao cu duna bo un chance naturalmente pa asina aki nos por comparti e informacion importante aki. Prome cos, Fundacion Educador Consciente. Di kiko nos ta papiando? Nos ta papiando di un fundacion cu ta cu tey. Nos ta traha hopi cu e programa di disciplina consciente, Conscious Discipline. Anto nos ta lanta un fundacion pa nos por trece mas hopi informacion, comparti toolsnan di educacion cu mayornan, educadornan profesional. Anto pa nos por brinda nan workshops, tayernan, anto duna nan e toolsnan cu ta necesario pa educa nos yuchinan djawendia. Pero di ki forma a mira e importancia, bo sa, di bini hunto y haci esaki? Ya, nos tabata, nos ta consisti di educadornan den trabou. Antes e tempo aya mi tabata traha cu Traimerdia, anto ora bo ta traha cu muchanan bo ta pensa mane, hey, Kon mi por yega na e muchanan pa yuda nan escoge pa comporta miho y escoge pa nan excelera nan mes? Anto nos a ser reconoci cu Conscious Discipline e aña ey, tabata aña 2007, anto e tempo aya Develop to Grow di señora Helen Gouda tabata e ta unico certificador internacional di duna Conscious Discipline. Anto el a bin duna nos les, anto nos a haciele, traha cu nele, mira e resultadonan, con e muchanan ta bira miho di nan mes cu nan por ta, con nan ta siña regula nan emocionnan. Bo sa e experiencianan cu nos a pasa cu nan, cu ta tin bon resultado cu e muchanan comportacion, anto e ora nos a bisa, hey, ban traha mas di cerca cu esaki, anto ban share cu Aruba, ban comparti cu Aruba tur loke cu tin di bon na e programa aki. Anto asina nos a cuminsa tiki tiki, anto cuatro aña pasa nos a lanta nos fundacion pa nos por trecele na un prijs mas barata pa e comunidad. Pasobra cu Aruba ta un pais cu mi no sa, e cultura di workshop no ta manera cu bo ta bisa, hey, mi ta haci un workshop, mi ta cobra shen florin, maske cu ta costa hopi pa bo haciele, pero en no ta, workshop no ta algo cu bo ta gana placa bira millonario di dje na Aruba. Nos ta tin hopi, nos ta haña hopi di nos guestnan cu ta tin diferente tayernan di diferente arte, pintamento, loke sea. Anto hopi biaha nos no ta para keto un rato, cuanto cos nos por siña. Nos no ta cos, bo sa, ay no, paki mi ta bay siña? Pero ta cosnan importante cu bo tin cu dedica. Tin hendenan cu tin cu paga hopi, hopi placa pa nan haña un un les of un presentacion. Anto akinan toch den e forma aki boso ta purba haci el mas economico posibel, pero nos hendenan ta un tiki floho of kisas e horario of no ta interesa. Mi no ta kere precisamente floho, mi ta kere e ta mas bien cu no tin luga, no tin ora. Un mayor ku ta traha te seis or dja tardi pa e yega bini shetor un workshop e ta kita e ta kosta hopi di dje pa laga tur kos na na kas kla ke muchanan si ka ken e muchanan ta keda tin hende ta inscribi despues nan ta bisa hey mi yo bira malo mi no por bini anto e ta duel nan pero mi ta kere tambe Mi ta pensa no, manera companianan grandi no, kiko ta costa por ta ya, e ta costa trabou, placa benta afo, pero si bo trahador ta sinti bon cu cos ta bon na cas y educacion dje yiu ta bay bon, anto e ora bo por inverti por ta un biaha pa luna of un biaha den dos luna, dos ora.